Bueno, laga nos tin un palabra di orashon. Tata Santu, nos yama bo danki, Tata, awe mainta, Señor, ku nos por para ketu riba bo palabra, ku nos por sigui studia bo palabra, Tata, i asina, Tata Santu, ku nos por yega na komprendementu di bo boluntat perfekto, Señor, kiko bo ke di nos, kon bo ke pa nos ta prepará den e último dianan aki, Tata. I asina, Señor, ku nos por kana yega na e Kanaan selestial, Tata. Nos deseo ta pa bo por yuda kada un di nos alkansá, Señor, e meta final aki, Tata, e kareda final aki, pa nos por risibí e korona di bida. No nos so, sino tur, Señor, ku ta sigui bo, Tata Santu. Nos deseo ta pa kada un di nos, Señor, por enkontrá den enkontrá Cristo den el área i biba pa semper i semper ku Hesus, Señor, i tur e sobrá salbánan. I nos di estudio nos ta pidi, medio di bo Spiritu Santu, nos ta pidi den nòmber di Hesus. Amèn. Bueno, nos ta bai kontinuá. Nos a keda ayera. Dan mi wak kua slide. Nos a despedí. Di slide mi nos a keda ki banda. Wak. Sí, kinan nos a keda ayera. Bueno, nos tin nos Bijbelnan huntu ku nos. Nos bai huntu den dje. Ok. Nos tin nos Bijbelnan. Nos ta bai yori den dje. Ok. Um, mester sine aki. Yes, nos bai kuminsá na e vers aki. Bek, ok. Dus Mateo 23, mi rumannan, nos a bin ta deal si Israel antiguo. Esei ta e e título di e tema, si Israel antiguo, si Israel komo tipo a wòrdu rechasá, ke tal di e antitipo? Nan e pone asina aki, tin konan ku nos por hasi algu na dje, tin kosnan ku nos no por hasi nada na dje. Loke Dios ta mustra nos si ke huisio, nos ta bou di un huisio, di kual nos ta yama e huisio investigador. Despues a ta bini e huisio òf mihó bisa e deklarashon i despues final ta bini e huisio final. Oke, dus e tres fasenan di huisio aki tin di kual ami ku bo tin ku pasa den dje. Anto lokual ku Dios ke mustra nos den henter e asuntu aki ta, pa mi kana un tiki dilanti, ku uiteindelijk komo individuonan nos tin ku bay pasa den e wisio aki, nos nòmbernan tin ku bay pasa. Ok, anto yori no ta algu safe pa pensa ku mi ta salbá paso mi ta pertenesé na e nashon, den e kaso aki Israel, òf nos awe, den e kaso Iglesia Adventista, e iglesia ku Dios a yama den e último tempu aki pa prediká e mensahe final, e wisio investigador, e mensahe tres angel, Hustisia di Hesus. Ok, dus nos no ta salba pasobra nos ta pertenesé na esaki. Anto Dios ta mustra nos esaki klaramente, nos a bin ta studia ayera, anto nos a mira tambe kon den pasado Hesus den Mateo 23, 37 a bisa, O Jerusalem, o Jerusalem, abo ku ta mata e profetanan i ta ku ta pieda esnan ku ta wòrdu mandá serka dje, kuantu bia mi no tabata kier a hunta bo yunan manera un galiña ta hunta su poyitonan bou di su ala, i boso no tabata kier, e ta bisa kinanan. Mira, boso kas ta keda desolá pa boso. Ok, dus Dios a mustra nos ayera ku Jerusalèm na un dado momento komo nashon, right? Na aña 70 siman nos ta mira kinan riba e plachi tiki mas grandi. Ok, for di 457 te kuater, te aña 34, el a kaba, el a terminá, kaminda finalmente nan a seya nan desishon komo nashon ku nan ta rechasá Kristu i su profetanan i su mensaheronan, i uiteindelijk e e evangelio a sigui pa e gentilnan. Anto einan nos a keda i einan nos ta sigui. Ok, Hechosnan 13, 46. Mi sa si tin ruman ku ke les'é, te ku 49. Hechos 13, 46. Manera ayera nos a studia huntu. Si, tin ruman ku ke les'é. Hechosnan 13, Aha, 46. usted. E ora ei Pablo i Barnabas a papia ku tur frankesa i a bisa, Tabata nesesario pa e palabra di Dios wòrdu papiá ku boso promé. Ma komo ku boso ta rechasá esaki i ta husga boso mes indigno di bida eterno, mira, nos ta bai serka e paganonan. Ok, di su un ratu. Ke men ta nesesario pa pa ken haña e palabra promé? Israel. Israel, juist. Dus bai serka e yunan pèrdí di Israel, Hesus a bisa. Plus el a bisa ku kuminsando na Jerusalèm, despues ta sigui Hudea, Samaria i e partinan mas retirá. Dus Jerusalèm tin ku haña e palabra promé, pa Jerusalèm komo pueblo, ok, sali i foke mensahe. Pero si e pueblo mes rechas'é, anto ok, e next step ta e ora nos ta sigui bai pasobra nos tin ku bai Judea, nos tin ku bai Samaria i nos tin ku bai na e partinan mas retirá. E obra tin ku sigui kana. Anto ki Pablo a bisa e ora ei? Ok, komo boso a rechasá e mensahe, nos ta bai serka ken? E paganonan. Ok, versíkulo 47, sigui numa. Pasobra asina Señor a ordená nos, Mi a pone bo komo un lus pa e paganonan, pa bo trese salbashon te na e finnan di mundu. I ora ku e paganonan a tende esaki, nan a regosihá i glorifiká e palabra di Señor. I tur esnan ku tabata destiná pa bida eterno a kere. I e palabra di Señor tabata wòrdu plamá den henter e region. Tremendo! Dus nan a sigui. E apòstelnan aki no a pèrdè tempu, pasobra e tempu ta rijp. E mensahe tin ku bai. Ke men si e no bai di links, e tin ku bai di rèks. Nos no ta pèrdè tempu. Oke, boso a rechas'é, nos ta sigui. Bo a ke? Nos ta sigui. Enton esei ta manera nos a papia ayera. Ke men? Nos a yega bèk na e sita. ku nos a kaba kuné ayera, e ta mustra nos duidelik kiko. Dios, òf a bisa e Señor Hesus semper tin un pueblo skohí ku ta sirbié. Pero e ta bisa ora ku e pueblo hudiu a rechasá Kristu, e e prínsipe di bida, imaginá bo, A El a kon, el a kita e reino di Dios i a duna e gentilnan. Nos a kaba di resé hoy, e ta klòp ku Skritura, Hechos 13, 46. El a dun'é na e paganonan. Dios kon, e bo, a laga mi pone asina tambe, e paganonan no a keda pagano tampoko, eh. Nan a kombertí. Alright. Anto e ta bisa Dios a kontinuá, ta kontinuá obrando a base di e prinsipio aki ku kada rama di su obra. Ke men? E pregunta awe ta, Mi ta un eksepshon? Abo ta un No. eksepshon? No, mi ruman. No. Komo nashon, òf mihó bisa komo denominashon, nos ta un eksepshon? Ku Dios tin ku keda deal, drai, bai, bin, kiko? Ha? Sin fin? E tin un eksepshon? No. So Dios a mustr'é duidelik. Sí, Ruth? Amo mira. Gabi mi. Sí, mi ruman. E ta bèrdat, nos no ta un eksepshon, pasobra un kaminda e ta bisa, den komienso, for di komienso e ta bisa ku Dios a a bisa ku e no ta bai kere bringa ku hende pa semper. Pero tambe ku e lo pone piedranan papia si nos no ke papia òf si nos no papia. Ke men nos tin ku tene kuenta bon. Nos ta pueblo di Dios sí, Ja. pero si nos no ta hasi Dios su mandamentu, su statuto ku su ordenansanan, e lo pidi òf e lo pone, pasobra Señor tin poder, anto e lo pone e otronan ku no ta. Anto ya bo por mira, bo por kuminsá mira esei tambe. Pasobra bo ta mira mas di e e otro denominashon kanando riba kaya, kaminda nos tin ku kana riba kaya, anto nos no ta kana. Ke men, Señor ta pone piedranan papia, pero al despues mi ta kere na final Señor mes ta pone, ta bai puntra, e hasi pregunta ku Señor ke pa e Sabat, anto ku e mandamentunan ku Señor tabata ke pa eigenlijk pa e pueblo peifonan, e otro kuranan sa, anto ta keda na nan pa nan aseptá si òf no, anto yora nan ta drenta laga nos. Esei ta e tristu, tristu notisia di di e kos aki. Juist, juist, juist. Oké, ma mira Glenn, danki. Ma mira Glenn tambe. Sí. Awe, ami ku a risibí e bèrdat presente aki, ami mes, mi ta un eksepshon? No, mi no ta un eksepshon. Mi tin un responsabilidat. Ami ku a konosé e bèrdat a wòrdu tené responsabel pa kiko mi a hasi kuné, ku mi bida i ku di otronan. Ami tin ku, ami ta e piedra awe na moda di bisa anto. Ok, tremendo. Awor tin un sit, un versíkulo. Ok, laat bai pa Man of God, esei mi ta ku e sita. Dal bai. Sa mi ruman, e ta e ta masha bunita, pasobra nos no ta un eksepshon, bèrdat? Pasobra nos ku ta wòrdu yamá Israel spiritual, nos ta wòrdu yamá e pueblo di Dios, nos ta wòrdu yamá e pueblo di Dios, ku nos no ta tende bèrdat, e mensahe ta bai un otro kaminda. Mi ruman a bisa hoy, òf mi bròder a bisa mi e paganonan. Awo, ami a kohe asina aki no. El a, si un bròder ta papia anto el a, el a toka mi, mi di, si bròder ta kansa bròder su kabes ku mi, si mi no ke komprendé koe, no, bròder tambe tin ki hala no, ta sigui, sigui ku evangelio yabando. Si the man of God no ke tum'é, bai na e paganonan. Anto bo ta bo por bo por usa e palabra e ora ku mi a bisa brother no bia ku mi a bisa un guy anto el a rabia ku mi pero e guy ta ta un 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 kristian wende mundo kon e ta ta mi ta tira mi pèlanan pa por. Ya, ta kòrda si si. Bo ta kòrda brother kòrda mi ta tira mi pèlanan pa por pasobra si brother ta keda kansa nos kabes ku mi Anto, sonda si bo ta kohe pèl nan e warda nan pa e duna nan esnan si ku ta kome nan, ku ta tuma nan. Pasobra komo anto, nos tambe ku tin e mensahe den nos denominashon mes, no, tambe ta yega momento ku nos ta bisa, no, mi ta mi ruman mi ta sinti kansa mi kabes ku bo, bo no ta tende, ku ta mas kla ku di dia, ami nan ta bisa mas klaro no kanta un gayo, ah, anto mi ta bai sigui ku otro hende. Ja. Bo no ta sigui kansa bo kabes kende. Bo bo tin ki bai sigui ke mensahe pa otro kamindanan. Sali pe de pueblo di Israel numa, bai na e paganonan. Ja. Enton ya nos asina nos tin ki hasi rumannan. Si no e mensahe ta keda pegá aki den, si no mi ta keda bati mi kabes, bati mi kabes ku ku mi rumannan aki den ki nan ta tende, nan ta komprondé nada. Anto ta mene Dios ta hasi hopi. Mene brother bisa e spiritu di Dios ta mene Bijbel ta bisa ku no ta sigui bringa ku hende. Pa semper. E spiritu ku ta biba den bròder ei di Dios ei no, ta mesun spiritu ku Dios ta bisa, mi spiritu lo no keda bringa ku bo masha. E ta biba den bròder, bròder ta poko e spiritu ta bisa bròder no keda bringa ku ta man of God masha. Bo ta komprende? E spiritu ei ta biba den nos ei. No ta esei, esei nos tin ki laga e spiritu guia nos pa nos por sigui bai ku e mensahe otro kamindanan. Stòp di bringa ku hende, stòp di kansa bo kabes ku hende ku no ta tende. Ja, ja, es tremendo. Si nos bai Hechos un ratu, Hechos 17, 30, 31, anto nos ta bai mira eigenlijk henter e asuntu, eh. Ok. Hechos 17, 30 ta bisa, I Dios pasando por alto e tempunan di ignoransia awor ta deklará na hende ku tur hende na tur kaminda mester repentí di no bai afó. Anto ta bisa na 31, Pasobra el a fiha un dia den kual. e lo husga mundu ku hustisia pa medio di un hòmber kende el a apuntá dunando prueba na tur hende dor di lant'é for di e mortonan. Ok, keme e point akinan ta, Dios sí tin un timeline, Dios sí tin un fecha fi, sorry, un fecha fihá, manera ta bisa den 31, di kual e lo husga mundu. Ke men di e huisio final ta butá ei ei. Dus e no tin tempu di pèrdè. Right? Ke men si ami no kier sigui e ta pasa bai, e ta pasa bai. Manera mesun kos, mi ta kòrda si mi a kue den lès aki, no, ta ta den otro. Ke nos a bisa Dios a skohe un hòmber pa ta profeta di e pueblo aki. Despues el a ninga, Dios a skohe un otro. E otro a ninga, el a bai pa Ellen White. Ellen White a apsete numa. Dus, pa bo mira ku Dios no ta keda bringa ku e hòmber promé pa profetisá. El a dun'é algun vishon. El a ten'é pa su mes. E di dos tambe mesun kos uiteindelijk, ta tin miedu. Pasobra e ta ta diferente fo'i loke e ta kere. Dus e no por a proklamá un kos ku e mes no ta kere den dje. Dios a dun'é. Uiteindelijk, ora ku e tabata sintá, Anto Ellen White a haña e vishon, el a realisá ku hey, e vishon akí ta mesun vishon ku mi tambe a haña. Anto el a bisa Ellen White ta Dios mes. Anto el a bis'é, no laga bai, sigui, pasobra amo a laga bai i Dios a bandoná mi. Bo a ke? Dus den otro palabra, Dios no ta keda bringa ku hende pa semper, nin ku e nashon, nin ku nos komo individuo, si e ta purba a lo máksimo pa hiba nos na salbashon. Oke? Dus oke. E ta kontinuá e ora ei Mateo ocho dies. Mi sa tin ruman ku ke les'é versíkulo dies, sorry, sí, dies te ku diesdos. Yes, tin ruman ku ke les'é? Ke ta bisa? Mateo ocho dies, dies ku dies, dios, dies te diesdos ta bisa, Ni saku pa biaha kuné, ni dos túnika, ni sandalia, ni garoti, pasobra e trahadó ta digno di su manteneshon. I den kualke stat òf pueblito boso drenta, buska pa haña sa ta ken ta digno den dje, i keda einan te ora boso bai. I ora boso drenta e kas, salud'é. Mateo ocho. Ah, Mateo, sorry. Bon, ocho, dies te diesdos, e ta bisa, Awor ora Hesus a tende esaki, el a keda atmirá i a bisa esnan ku tabata siguié, Di bèrdat mi ta bisa boso, mi no a haña ningun hende na Israel ku un fe asina grandi. I mi ta bisa boso. Ke men di na unda Dios a expect pa haña e fe ei? Unda el a expect pa haña e fe? Na Israel. Promé tòg? Boso tin nan djidjina e bèrdat a bin. Pero e no a hañ'é. Versíkulo diesun. Na diesun ta bisa, Mi ta bisa boso ku hopi lo bin for di oriente i for di oksidente, i nan lo sinta na mesa huntu ku Abraham, Isak i Jakòb den e reino di shelu, ma e yunan di e reino lo wòrdu tirá den e skuridat di pafó. Den e lugá ei lo tin yoramentu i mordementu riba djente. Nos a mir'é. Tamen den otro palabra, e yunan di e reino, e rumannan ku a su man ta isá, numa por a bai e bèk, ya ora tin man nobo mi por distinguí nan. Ok, dus, dus aki nos a mira e yunan di e reino mes ta wòrdu tirá den skuridat. Mateo 21, 31 ta bisa, Kual di nan dos a hasi boluntat di su Tata? Nan a bisa, Esun di promé. Hesus a bisa nan, Di bèrdat mi ta bisa boso ku e publikanonan, prostitutanan, lo drenta e Reino di Dios promé ku boso. Ke men e koki ta felu. Pasobra aki bo ta mira ku hendenan ku no ta parti di mei drenta òf ta drenta ku hopi di esnan ku ta parti di e Reino. Anto awe te meun ko. Hopi ku no ta parti lo bai bira parti, esnan ku ta parti mes ta keda afó. Ok, tin un man, mi sa ku ta man nobo, Man bieu, laga mi sa. No, paso mi man, mi man no ta, no ta baha. Mi a purba bahe, mi a mira e ta baha caba. Despues mi di la mi bahe, bolbe subié, tampoco. La mi bo a cumbia mas. Esey no ta mi man. Ok, bueno, dos Pedro. Ken bo lese? Cual te gusta? Nos ta bay descubri algo hopi bon awe meinta. Ok, Dios ta spar? Dios ta spar con Dios? Dios tin un limite den cual e ta tolera pica? Laga nos lese. Ken bo lese? Rapidamente. Ok, mi ta bisa. Pasobra si Dios no a spar e angelnan ora nan a peka. Men, e angelnan tabata un excepcion? Eso papia di hende hoy. No Angelnan tin excepcion. Ok, no tin excepcion anin pa angel. Right? Ya, logis el a duna nan tempu pa arepentí. Berat? Pero ta bisa, Ma a tira nan den fiernu i a kondená nan na nan posishonnan di skuridat, posnan di skuridat, pa wòrdu revisá pa huisio. I no a spara e mundu antiguo, ma a preservá Noé, un predikador di hustisia, huntu ku shete otro persona mas, ora ku el a trese un diluvio riba e mundu di e impionan, i si el a kondená e statnan di Sodoma i Gomora pa destrukshon dor di hasi nan bira shinishi, hasiendo nan un ehèmpel, wak, un ehèmpel pa esnan ku despues lo biba den impiedat. Ke men? Aki bo ta mira atrobe, versíkulo sinku, kon Dios a sigui ku e remanente, wak, el a preservá e remanente Noe i su famia ku tabata na bida den e tempu ei promé ku e Deluvio, yegando e Deluvio, Dios a preservá den henter e rasa ku tabata bibu, henter e rasa ku tabata bibu, el a preservá su iglesia. Bo wak aki? Dus, ta parse manera nos ta kohe ayera, no ta bèrdat? E iglesia ta bai kai, pero e no ta kai. Dios a preservá Noe i su famia for di henter e multitut ku tabata na bida den e tempu ei. Nos a kapta e idea awor, mi rumannan stimá? Kon Dios ta sigui drai riba e mesun prinsipio, Dios kontinuará obrando a base a este prinsipio kon kada rama de su obra. No ta diferente, mi ruman stima. Wak? Sí, No ta nos a mir'é. Mesco ku el a saka Abraham, despues el a saka, awor el a saka Noé. Wel sí, bo a mir'é ku men Bijbel ta duidelijk. Anto wak. Dus esei ta e kos ku nos tin ku mantené nos dilanti, eh. Nos tin ku mantené ku, hey, Dios tin un prinsipio. E no ta bafo i dje. Ke men sea mi ta den e boto o mi ta pafó dje boto. Sea mi ta den Cristo, den otro palabra, o mi ta pafó i Cristo. Ok? Wak ke ta bisa kinan. Revelashon dos 24. Ken por lese? Nos ta kohe djis un par di ehèmpel. Ok? Laat kohe Revelashon, laat pone, ok, si, Revelashon dos 24. Mi ta lesa mi ruman for di e bòrchi. Yes. Ta bisa, Ma mi ta bisa boso, e restu ku ta na Traitira, kendenan no ta tene na e siñansa aki, kendenan no konosé e kosnan profundo di Satanas, manera nan ta yama nan, mi no ta pone ningun otro karga riba boso. Ok, nos wanta ei. Danki. Ke meni kon el a sali bisa, ma mi ta bisa boso e kiko? Tiatira ta grandi, hopi miembro den iglesia, pero ken el a el a el a bisa no a tene na e siñansa? Boso e pueblo di Dios. Sí, anto ken e boso ei ta? E restu. Wak ku ta na Tiatira. Tambe no e henter e Tiatira, sino e restu ku ta na Tiatira. Wak den versíkulo kuater di Revelashon tres e ta bisa mi tin algun hende na Sardis. Wak, dus den tur e iglesianan Dios tin un restu, un remanente, e tin algun hende, ok? Anto e ta bisa den, nan wak si un poco e. Sí, wak, Revelashon diesdos, diesshete. El a bai pa hasi guera ku e restu di e di su desendientenan. Wak, dus ke tu bai bo ta mira e mesun kos, ate na Romano nuebe, bintishete. Ok, maske kantidat di yunan di Israel ta manera santu di laman, ken ta wòrdu salbá? Un ken? Un restante lo wòrdu salbá, no ta e totalidat, sino un restante. Romano diesun, versíkulo kuater. Ma kiko ta kontesta divino dje? Mi a wara pa mi mes 7000 hòmber ku no a doba rudia pa Baal. Asina anto tambe den e tempu presente aki a keda un kiko? Un restante. Juist. Dus bo ta mira vers trai vers, òrdu riba òrdu, liña riba liña, nos ta keda mira restante ta keda bin dilanti. I awe den menko ta un restante ta keda bin dilanti awor. E ta bisa yori Israel no por a salba komo nashon, So nan a rechasa Cristo, tòg? Nan a mata e profetanan, tòg? Hesus a bandoná e tèmpel pa no bolbe mas, tòg? Dus, si nan por salba atrobe? Nos a bisa ayera? Kon si nan por salba atrobe? Ora, ora Hesus bandoná e tèmpel, ken e spiritu santu no t'ei? Ok, e no t'ei. Nan por salba individual, korekto. Juist, anto, korekto, no komo pueblo. Dus e ta bisa, esun ku vense, bo a ku ta kue persoonlijk abo, esun ku vense, individual abo. Den Revelashon tres, diesun te diesdos, Mateo bintikuater, tres, Marko diesseis, diesseis, un un ehèmpel, Juan tres, diesseis. Dus e ta bisa, mi ta bin pronto, tene firme na loke bo tin, pa ni un hende no kita bo korona. Ok? Esun ku vense, lo mi hasi, di mi mi ta bai kue tur e versonan, mi ta kue nèt un so e otronan bo por skibi na wannan despues. Esun ku vense, lo mi hasié un pilar den e tèmpel di mi Dios. Wak kon persoonlijk e ta awo? Esun ku. Ha? Dus no e nashon ku vense, sino no e pueblo ku vense, sino esun ku vense. Ora bo studia e parti di e huisio investigador, bo ta mira ku Dios ta pasa den kada un di nos su nòmbernan. E ta bira nòmber pa nòmber. E no ta bai pueblo pa pueblo, no, nòmber pa nòmber. Ok? Dus e eror awe di pensa ku mi ta salbá pa nòmber, e ta un eror, e ta un engaño. Nos ta salbá komo individuo, pero sí Dios tin un pueblo, pero e salbashon ta individual, personal. Ok, dus e ta bisa e ora ei, pues individualmente algun hende a apseptá Cristo. Laga nos wak, ken ke lesa ei? Hechos diesshete kuater. Ban wak kon e ta e ta tuma lugá, no komo nashon, sino komo individuo. Kon e ta bisa ei? Mi ta I lesa. algun di nan Aha. I algun di nan a wòrdu konvensí i a afiliá ku Pablo i Silas, huntu ku un gran multitut di griego ku ta teme Dios i un kantidat di muhé prominente. P'esei hopi di nan a kere, huntu ku un kantidat di griego prominente, tantu muhé komo hòmber. Ok. I e algun di nan ku a wòrdu konvensí tabata ken e ta referí na dje? Ken ta e Algun di, algun? Abrí? algun di, algun di Algun di e israelitanan. israelitanan. Ok, Yes. tremendo. I huntu ku nan di mes un multitut di griego. Ok, etcetera. Pero dus den nan algun a kere, no ta tur, algun, anto e ora nan a sigui afiliá e ora ei ku Pablo ku Silas. Wak kon e ta sigui kore ke men di Dios tabata piki awo for di e multitut esnan ku ta wòrdu salbá. A mir'é manera e Hechosnan ta bis'é, esnan ku ta wòrdu salbá. Pasobra nan awo eigelijk, boso ta di un kaminda Pablo tambe bisa nan, pasobra nan di ta nos ta di Pablo, otro di nos ta di kende. Anto Pablo bisa no, no, no tin kuenta di Pablo, no tin kuenta di nada, ta Hesus. Bo wak? Dus nan, den otro palabra, a sigui Hesus. Awor, nos a esei nos tambe tin ku hasi. Ok? Dus miéntras algun ta apsetá bo, kiko e otronan ta hasi? Versíkulo sinku. Nos a res'é ayera. I versíkulo ocho. Ok, mi ta Nan ta res'é. bira yalurs. Ok, nan ta bira yalurs. Ok, anto ki nan hasi? Ah, laat ons res'é tòg, despues mi ta bai p'e man. I a hiba huntu ku nan algun hòmber malbado for di e plas. Bo mira, eh? I nan a forma un grupo. En bes di nan a join Pablo ku Silas, nan a forma un otro grupo i a pone stat ariba abou i nan a yega na unda? Unda nan a yega? Na kas di Jason. Di otro palabra, nan a yega na e home church, na kas di Jason. Nan tabata kier a saka nan pafó pa e pueblo. Awor mira eh, saka nan for dje home church, bati nan. Anto ta bisa, ora nan no haña nan, so e kas ta bashí, Hendenan a bai, nan a lastra Jason ku ta kabes di e kas, i algun rumannan hiba dilanti outoridat di e stat gritando, E hòmbernan aki ku a pone mundu riba bou a bin aki tambe! I Jason a risibí nan den su kas. Ben Jason no ta tin mag di hasié, segun nan. I nan tur ta aktua kontrario na e dekreto di Sésar i ta bisa ku tin un otro rei, kende ta Hesus. I nan a instigá e multitut i e outoridatnan di e stat ku a tende e kosnan aki. Ok? Asina ta, pero despues nan a laga Jason bai. Ok, the man of God. Sí, ta kaminda bro, ta tende bro ta bisa ku nan ta nan a mata e profetanan di Dios. Anto m'a para, m'a m'a keda pensa ku mi ta bisa, o mi mi hasi mi mes e pregunta, anto mi mes a kontest'é si mi hasi, nos ta matando e profetanan di Dios awe? Òf e sirbidónan di Dios awe manera nan tabata hasi Den pasado e tabata esei, Elías di ku mi, Señor, nan a mata tur tur e profetanan, ta mi so a keda. Anto Señor a bis'é, No, lanta pa bo sigui, pasobra ainda tin tres tres mas ku no a dobla dia pa bai. Anto awe ta meskos ta sosodé. So ami ta ami ta ku e estudionan aki no mi ruman, mi ta splika dikon mi ta papia ku nan, so mi ta pone nan den nos tempu. So Dios ta papiando awor aki ku e pueblo di Israel den pasado mas. E ta bisa bo den Korintionan ku tur loke ku a wòrdu, ku a pasa den pasado, ku a wòrdu skibí, a wòrdu skibí pa un spièrtamentu i un siñansa pa nos ku tin ke mira e fin di tempu. Mi sa ku ta Promé Korintionan dies ku e ta para skibí, ta kòrda bo muchu bon, pero tur loke nan a pasa pa nos saka un lès di nan. Anto awe Dios ta papia ku nos ora nos ke lesa e kosnan. Anto awe tambe nos ta piedra e profetanan, e mensaheronan di Dios, nos spiritualmente. No, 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 no ta kap nan mas, no ke kap ta manera nan kera kap Jeremias. No ta piedra nan mas manera nan piedra a Esteban. Nos ta hasié di un otro manera, un manera spiritual. Bati nan, a kansa nan, a deskurashá nan, pa nan no bin, ma a bisa nan, bosan, bosan ke sa ku bo ta ta tokó, ainda pasobra bo tin tantu aña den iglesia, bo sa awo, bo sa ora nos ta papia ku nan, mi ta bisa Steven, wak, ora bo Beibel ta bisa ku el a pone algun pa siñadó, el a pone algun pa esaki, el a pone algun pa esaya, awo, si Steven ta siñadó, no, Dikon mi tin ki kansa kabes di Steven kada bes bisa ku Steven ke sa ku Steven sa tur kos? Steven ke sa ku Steven tin tantu aña den iglesia? No, el a duna Steven e talento di siñadó. El a duna esaki e talento pa kanta. El a duna esaki e talento pa kanta, pa hasi tal kos. Nos komo anto no tin ki apresiá tur e kosnan pasobra nan ta pakiko? Pa edifiká iglesia. Nos tin ki bai piedranan mata nan manera nan ta hasi den pasado. E kosnan aki ta sosodé awe, mi ruman. Nan ta sosodé awe bibu bibu den nos denominashon, den nos gruponan. Anto, no ta na grupo manera bo a bisa hoy nos ta bai salba. Wak, bo por bisa no, no ta na grupo di esnan ku ta den Zoom owamente aki, ta ta studiando aki, ta bai salba. Ta individualmente, por tanto un par di nos den Zoom aki ta bai salba. Pasobra hopi di nos no ta, nos ke tuma, tuma e Amen, mensahe amen. di ku Steven, ku Steven a trese. Nos ke tuma e mensahe ku Ku Sister Soti ta trese. Nos ke tuma e mensahe ku The Man of God ta trese. Nos ta komprendé òf no no ta simpatisá ku otro òf òf mi por bisa Brother Steven ku e kos ta robes pasobra mi ta bon ku Brother Steven. Ruman, laga mi bisa mi ruman un kos aki wak. Si ami no por bisa Brother Steven ku ku tal kos ta robes, mi no stima mi no stima Brother Steven, mi ta odi'é. Mi ke bai pèrdí. Si mi no por bis'é, mi no stim'é. E nos a papia di mente di amor. Mi tin amor p'e. Nos a komprendé? Te men, den e gruponan aki, den iglesia, tur kaminda ku rumannan reuní, no, nos mester reuní ku un, un, e, e, e kos den, un kos den nos mente pa nos yuda otro, pa nos por krese den spiritu, no pa kibra otro, no pa piedra otro, no pa bisa kos pa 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 mi bisa kos pa Steve sintié malu. No, mi tin ki bisa kos pa pa animá hende. Nos ta komprendé? Anto p'esei ta e asuntu di piedra, nos ta piedra awe tambe nos ta ketu bai nos ta piedra otro, pero den un manera suave. Anto bo sa no, ora ku malesa no den e historia di kon Satanas a bini ku e seka Eva ku e ta bisa bo, mi sa ta den historia di redenshon manera esei koe, e ta bisa bo ku el a bini ku un stem yen di melodia, un stem yen di melodia. Anto awe tambe por tin hende ta bin papia no ku un stem yen di melodia, pero wak, un kos ku mi ta pidi Dios tur dia, no, ayera mi ta splika mi yu hòmber, mi ta bis'é, Papa ta pidi Dios tur dia no pa pa siña papa ki ora Dios ta papia i ki ora e enemigu ta papia. Pa mi por sa ki ora Dios ta papia i ki ora e enemigu ta papia. Pasobra e enemigu por bini ku un stem yen di melodia no, den bisa bo yen kos bruar ku bo ta kere, pasobra e ta bisa bo kos na dushi, ku un stem yen di melodia, pero el a yena yen veneno den dje pa venena mi. Pasobra manera tur e konan nos tin di wak ruman. Mi ta mantei nan. Oké, we den zo dus kaba Heibert. Sí. Pregunta. Ta ken e hudiunan ei ku a saka Jason for di su kas lastrá forma grupo? Sak'é lastrá fo'i kas di su kas anto bisa ku nan ta pone e pueblo ariba bou. Ta ken nan ta awe? Ok, e rumannan ta pensa ken nan ta awe? Of ki ku ken nos por kompará nan awe? Ki nos por kue den nos tempu e ora ei? Ken ta esnan ku lo lastra nan? Of por ta manera Man of God a bisa hoy, bo ta no letterlijk lastra nan, saka nan, pasobra e ta bira un kos, e ta bira un violencia, pero den un otro forma ta lastrando, sakando hende for di kas. Ki nos ta pensa? Ei nunka nos ta Ruman, mi pensa. por bisa bo, e hendenan ku ta hasi nan ta esunnan ku ta wòrdu guiá dor di e spiritu di enemigu ta e ta Ja. e e e instrumentonan di diabel. Ta nan ta bin bringa kontra e yunan di Dios. Diabel tambe tin su instrumentonan. Meskos ku Dios ta usa hende pa salba hende, diabel tambe ta usa hende i a banda pa paña hende pa bai pèrdí. Ja. Ok. Nos Sí. mes hendenan. Danki, Hubert. Nos mes hendenan tambe. Comprende? Amen. Nan di mas serka. Nan di mas serka, juist, juist, juist. Nan ku bo ta verwacht. Ja, ta nan ta buska bon di boso kon. Juist. Juist, tremendo, tremendo. Ke mas? Danki mi ruman Egbert. Ke mas? Bèrdat, esnan di mas serka ku di una mes. Ta nan a bira yalurs. Juist, nan mes ra apseptá e mensahe, bo nan a bira yalurs. Ke Sí, men nan pastor. no. Sí. Mainta nos nos a tin un bon devocional, anto ta papia di amor, anto na un Corinto djes un Corinto kuater a mira entre otro ku amor no ta yalurs. Ke men di nan no tin amor di Cristo den nan, paso si no bo ta bo ta reconoce ora tin e parti den bo cu no ta cuadra cu e amor. Dus amor no ta yalurs. Mm, tremendo. Ya nan no ta tin e amor. Ok. Bueno, mi sa si so design su contesta. Seguro manan. Aki rato mi ta buscando un cos. Ok, ta buscando un co. Tremendo. Bueno, dus e ta bini for di e hudiunan mes. Eigenlijk, ja, e teksto mes ta bisa nos no tin no di rei, eh. Hechos diesshete sinku. Dus e hudiunan mes, e liderazgo mes den e kaso aki, a instigá e multitut, e ora ei a bai serka outoridatnan pa por a saka nan pafó. Ok, nos ta kontinuá, dan tin e ora ei aki ratu, esos dia ta buskando un koi. Ok, dus nos ta avansá akinan rápidamente. E ta bisa, Stimánan, no kere tur spiritu, ma pone e spiritunan na prueba pa mira si nan ta bini di Dios. Dus Dios ke pa nos pone e ora ei, pasobra e aktitut no a kambia awe den binti 25, e aktitut aki ta keda reina te awe meimei di nos. Si e pueblo aktual adventista ta mesun kos, p'esei Juan a bisa kon, Tèst tur spiritu. Ke men bo tin wak e awe, bo tin ku tèst e pa bo mira, tutse pa bo mira si e ta mesun kos. Dus e morto di Hesus ta representá kon e pueblo por mayoria a rechasá nan Salbador. Nan no a komprondé nan yamada na nan mishon. Pedro a splika esaki den, laga nos wak, nan no a komprondé e yamada. Si mi ta bai p'e domanan, e ta bisa, un, dos, nuebe, Ma boso ta un rasa skohí, un saserdosio real, un nashon santu, un pueblo pekuliar, pa boso por proklamá e alabansa di Esun ku a yama boso for di skuridat na su lus maravioso. Ke men? Nan a nan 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 a funshoná segun loke nan a wòrdu yamá p'e? E kontesta ta nò. Bo a ke? Nan no a funshoná segun loke nan a wòrdu yamá p'e. Ok, anto aki nanan mi ta bai p'e mannan, pero ami djis resa esaki. Ok, dus awor, dus nan a rechasá Kristu. Ok, kiko nan a hasi ora di dos tèmpel a wòrdu trahá? Mi ta lesa esaki, despues mi ta bai p'e mannan. Kiko nan a hasi ora di dos tèmpel a wòrdu traha? Kiko e hòmbernan, e ansianonan ku ta tin konosementu dje promé tèmpel, ki nan a hasi ora nan a mir'é? Nan a regosihá? Algun a? Òf nan a yora? Dikon nan a yora? Dikon e otronan a regosihá? Papia ku mi awe. So nan a trae di dos, e promé a wòrdu destruí, awor nan a trae di dos aki, ok, e promé Salomon, e di dos akinanan nan a haña e òrdu pa por a rekonstruí, na aña 408 e tèmpel a keda kla, i ok, algun a yora, algun a regosihá. Papia ku mi. Bai be manan, Glenda. Nos ta bai, nos ta bai mir'é. Te meun prinsipio ta keda draai awe. Ok, Glenda. Sí, paso e loke ku tabata papia di e spiritu, ta pone mi bai den Juan kuater, òf Juan ocho, anto e ta bisa asina aki kaminda ku Hesus tabata papia ku e hudiunan, anto nan no tabatin e spiritu ku nan mester tin, paso nan ta bisa nos ta yunan di Abraham. So Hesus a ke splika nan ku nan no ta liber, nan tin ku asept'é, nan tin ku mira e bèrdat manera ke ta, nan no kier a nan no kier a aseptá, nan a rechas'é. Anto Hesus a bisa nan, Ansi, mi sa ku boso ta e desendiente di Abraham, sinembargo boso ta buska mi pa mata. Anto mesun koho ke nan hasi ku ku e e profetanan tambe. Nan no tin e spiritu korekto den nan, nan ta bisa ku nan ta desidiente di Abraham, pero den nan no tin e libertat ku Kristu ke duna nan. Anto Hesus a bisa, Si boso boso Dios tabata boso tata, pasobra boso boso lo stima mi, pero si Dios tabata boso tata, pero boso ta yu di diabel. Diabel. Nan tin e kos ei tin den nan. Anto ta p'esei nan a buska pa mata. No tin e amor ei di Cristo den nan. No ta liber. Nan, nan tin pa nomber nan ta yu di Dios. Nan ta yama nan yu di, bisa nan yu ta Abraham. Pero Abraham no a buska pa mata. También, Awor, sí, sí. sí, y e nomber so. Sí, te peliger. Right? Dus es esei ta musa nos awe, ku hende no a rekonosé Kristu Hesus. Pasobra ora nos a bai djis na e vèrs anterior, kaminda nan a saka Jason fe kas, ta tin un kaminda, el a bisa, lei wak, wak e ta bisa akinan, versíkulo shete, I Jason a risibí nan den nan den su kas, i nan tur a aktua kontrario na e dekretonan di Sesar, i ta bisa ku nan tin un otro rei, Hesus. Bo a ke? Bo a ke problema? Dus ta tin un otro rei ku ta Hesus. Ka e problema ta ku diablo tin un rabia riba e siguidónan di Hesus, e sirbidónan di Hesus. Ei ta distinguí, manera bo a resa hoy, Glenda, den Juan ocho, nan di, Hesus di ku nan, Boso di boso tata e diabel. Nan no ta di Hesus, sino di diabel. Bo mende, e yunan, tin un teksto ta bisa, den esaki e yunan di Dios, segun mi ta den Juan ocho mes, E yunan di Dios i e yunan di diabel ta konosí. Segun mi ta Juan ocho me ta bisa koe. Ok. Sa si Glenda kaba, promé ku mi bai pa Man of Sí. God. Ruman Steven, e loke ku mi ke bisa ta esaki, laga nos wak den nos mes tur dia, tur Yeah. ora, tur momentu, ora ku e demoño ke bin drenta, bin tuma poseshon, pa nos rekonosé, pa nos sa ku e esaki no ta di Dios, esaki ta di diabel. Yalursheid, ku tur e konei riba bo rudia pa bo sa ku bo tin ku stima bo ruman. Pasobra ora bo laga e kosnan aki drenta te ora bo ta bo ta kuminsá e rais bo ta kuminsá mata. Bo ta mata pasobra bo no ta bo ta duna e fru bo ta duna ku nan bisa bo ta duna oido na e kos malu ku ke bin. E ora e ta pari maldat. Dus nos tin e tendensia si paso bo naturalesa di bira dal bek podisé, pero segun ku bo ta ehersé ehersé amor den esei ta pone ku bo ta bo ta tumando dia pa dia mas e e santidat ku nos mester tuma. Ja. Nos no por hasi e konan i konan i bin biba den nos te pa no yega na mata. Tremendo. Tremendo. Mi tin un pida mas riba esei, mi ta laga Man of God bai. Ja, ja, mi tei. Um, no, do, ora ku parece e test um, kon también pa nos purba e spiritunan, wak ku nan ta Sí. bini di Dios. Ta un pregunta mi te dou. Kon ta kon mi ta kon mi por purba spiritunan, kon mi ta test e spiritunan pa mi mira ku nan ta bini di Dios si òf no. Hmm. Pero ya ba Pregunta. pasa ba ba pasa bai otro parti to me chama pa mi hasi pregunta ei. Mhm, mhm. Ah, eso Bo tenés. tabata tin un pregunta yamando hoy. Sí, sí, sí. Kon ta teste. Bo comprende? Bueno, bueno. La mi Pero la kon imponer. kon kon mi por test purba spiritunan ku nan ta di bini di Dios? So e ta bisa nos purba e spiritunan wak ku nan ta bini di Dios. Mhm. Wa diabel. Ora bon, e spiritu si e no ta bini di Dios, e spiritu di diabel ta. Anto, Bijbel ta bisa nos kla wak, ora bo wak den den Mateo kuater, e enemigo a bin ku un tapara skibí. E tambe ku el a kue Bijbel. El a bin ku, manera bo a kue awor tambe, den den hòfi di Eden, el a bin ku bos melodioso. Den Tesalonicenses mi ta ra, e ta Corinto, e ta bisa, e ta paresé manera un angel di lus. Ke men, bo no por distinguié ku wowo normal. Bo manera e kos di discernimento. Kon bo ta distinguié? Sí, kon bo distinguié? Te na mi ta. Kon bo ta distinguié? Ku wowo normal bo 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 no ta skap'é, pasobra e ta gaña bo no. Pero Wel, kiko laga mi mes, laga mi. Laga mi sa ke ruman tin koi bisa ora mi mes ta sa ke ruman bisa koi ta manda pa No, papia. pero mi di, pero kiko Hesus mes a bisa nos? Ku ora ku nos ta stima Hesus, nos ta warda su mandamentunan i e lo manda e Spiritu Santu den Juan 17, e ta manda e Spiritu Santu, e Spiritu Santu lo biba den nos. Anto e i e Tata lo mora den nos. E Spiritu Santu ta nos yudador. E Spiritu Santu ora ku nos ta hiba un bida. de de kon esei dediká na na Dios, na na Cristo, e e e ta e ta e ta duna nos su karakter, anto e ta duna nos su manera di mira, anto nos ta mira e kosnan, anto pero e ora el ta siña nos tambe kon pa nos atendé ku e asuntunan, pasobra si abo dal un wanta duru e ta pika, pero Si Cristo ta biba den mi, mi sa con e Espíritu ta mustra mi con pa mi atendé cu calmo cu con nan. Dus, e hende cu mi ta ta sin Cristo ta otro fe ora mi tin Cristo. Sin Cristo, mi ta mi ta laga e candela bira mas cayente, mi ta mi ta duna mas airu na e candela, pero e yu di Cristo ta para ketu paso e no ke pa e cos malu duna fruta, e ke pa e kos bon nos mester kòrda ku nos tur mester bai salbá. Dus ya, esei ta loke e spiritu ta mustra nos. Dus e ora e spiritu ta duna bo e wowonan pasobra bo ta hiba un bida, bo ta mira, bo ta mira kla kla kiko pasando bo dilanti den komunidat i e ta hasi bo tristu i i i ta esei ta e spiritu. Ami di mi mes mi no sa nada, pero e spiritu ta mustra tur kos duidelijk. Juist, juist, juist. Pasobra nos ta kòrda pe. Sa man pa papia, no papia tussendoor, e kos ei ta un tiki laf. Sí, juist, juist, correct. Nos ta kòrda mi rumannan, promé ku mi bai pa Man of God Cabadelio, nos ta kòrda kon Pedro, eigenlijk ora ku Ananias a bini, despues Safira, ora el a bini, wak, el a distinguí nan tòg. En ta sa, komo hende e mira kina hasi, pero Dios a mustr'é. Dus Dios a mustr'é ki spiritu nan tin. Wak men asina ta tur esnan ku wòrdu guiá pa e spiritu. Dios ta esun, wak Hesus tambe ora e ta kana, e ta sa bon bon riba kiko e hendenan ta. E sa bon bon ku el a bin ku enan den un trampo, el a mira nan spiritu. Nos mester den spiritu pa nos por mira e koki. Si no, nos, nos ta pas'é por alto. Ok, man of God bek, despues Delio. Ah, no me iba así, me imagino que igual. Um, mi, mi, pre, e pre, pregunta ku mi mes hasi, de Roma papia di spirito hoy tabata bunita, pero awo, awo kon e spiritu ki por, por yuda mi? Manera nos ta studia tòg den e Juan seis, seis, tres, bisa bo ku palabra nan ku mi ta papia ku boso ta spiritu i bida. Wak, pa mi por sa ki ora un kos ta mal, mi nema bisa hoy mi ta pidi Dios yuda mi, ora mi tur dia mi ta hasi orashon, pa mi por sa ki ora e ta papia ku mi òf ki ora e no ta papia ku mi. Anto kiko el a hasi ku mi? El a bisa mi, bo ta bai studia e palabranan. Bo ta bai buska e bèrdat pasá, pasobra ta ora ku bo sa e bèrdat, bo por mira, bo por sa ora mentira bini. Si bo no konosé bèrdat, bo no sa ora e mentira, ora e enemigu bin ku e mentira. Pasobra si bo, si bo, si bo no pone nada den bo computer no, mi ruman Steven, bo no por saka nada for di despues for di bo geheugen. Bo por bai tip kos i bisa, bo ta bai saka e dokumento aki. Awel ta mesun ku ora ku nos yena nos geheugen ku e palabra di Dios, no? Anto e Spiritu Santu ta sak'é pa bo n'e momento oportuno, anto e ta laga bo mira tambe, ey, awor ki kos ku ku the man of God ta papia aki, e kointa pa kuadra ku bèrdat. Pasobra bo konosé bèrdat, e bèrdat ta den bo geheugen, bo haña e bèrdat. Anto asina bo por distinguí, asina bo por purba e spiritu, bo ta sa Ki ora e spiritu ta papia di di Dios ta papia òf ki ora e spiritu di e enemigu ta papia. Pero bo tin ki bai den e bèrdat, bo tin ki bai studia e palabra di Dios. Entonces si Dios a bisa ami, pa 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 bo distinguí mi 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 yu, ah, ki ora mi ta papia, buska e bèrdat pa sa. Entonces ora bo sa e bèrdat, bo sa ki ora e mentira ta. Juist, juist. Mester conoce e berdad. Tremendo, danki. Brother Delio? Un bon dia mi rumannan stimá bendishon. No m'a tene mi ruman Man of God pues ku ruman Glenda a kuminsá ta algu ku mi tambe lo touch riba dje. Pasobra nos ruman rekòrda ora e disipelnan ta ku Hesus ku nan a sali bai den kampo No a bin kontentu, ai, nos ta kura hende, nos ta saka demoño, nos ta hasi kiko. Ma ta tin un di nan ku nan di, Nos por a bin ku aki si. Anto Hesus di ku nan. Esei ta solamente pa medio di ayuno i orashon. I nan, e pueblo di Dios, e skohenan di Dios, nos tambe mester yega un lugar. Pasobra e lucha ken ta kontra karni i sanger ta un lucha spiritual. Anto ta solamente ora nos ta den komunion, ni menos ku a bisa, studiando e Palabra, i manera nos ta bai hasi ayuno i orashon promé i mas, Ora nos ta konsagrá nos rumannan na Señor, ta solamente guiá pa e Spiritu Santu nos lo saka afó, Epa, es tema aki no ta di Dios, ta di Satanas. Otherwise, nos lo keda kontentu, mes poko ora e disipelnan a bai bini kontentu ku nan a hasi trabou grandi afó. Ma manera ta bisa, no ora e enemigo ta bini ku un sla bou di pan, Si bo no ta den Cristo, bo no ta kaptu. Pasobra e sa ku nos ta studiando, e sa ku nos ta bon prepará. Pero si nos no tin e Spiritu Santu, manera Ellen White a bisa, nos mester pidi, nos mester roga, nos mester sklama, nos mester perpelá Dios e Spiritu Santu. Únikamente por via di dje nos por kapta e trampanan fini ku e enemigu di nos a bati. Ta desi laga nos ta prepará den ayuno i orashon. Pasobra e no tempu ta fásil, ma e tempu lo bai pèrdè, anto pèrdè no sirbi. Solamente ora ku nos ta den komunion ku e spiritu santu di Dios, nos por kapa tur e engañonan ku tur e trampanan ku enemigu por pone pa nos. Esei mi lo konta di mi rumannan. Danki mi ruman. Para bai manan ya mi sa mi por distinguí. Ok, laga nos bai back on track. Nos bai back riba e track, e liña dje les. E ta mustra nos e ora ei. Man of God tambe di su man. Sí, juist. Tremendo. E ora ei nan ta bashí. Ya mi sa ora tin nobo. Ok. Ruman, ruman, e e ruman so ti sus ta tin un cosa keda tras of bon ta Dia corda? ta buscando, anto ora ei e ta laga nos. A ver. Sí. Ok, ke men di biniendo back on track riba e les. E ta mustra nos e ora ei, mi rumannan, ku no por a distinguí entre e gritu di lamento i e gritu di goso. So kora bon, e e esnan ku ta tei promé, nos keda riba e liña dje les, esnan ku ta tei promé, ke ta mustra nos? Nan a konosé e promé tèmpel, pero awor e di dos awor, nan no a komprondé, nan no a distinguí e diferensia awor, pasobra nan mira e físiko, nan di, No, esaki ta ta mas glorioso, e ta tin manifestashon, esaki no tin. Dus no, nos a bai atras. Pero awor, uiteindelijk, pasobra nos tin bai komprendé kiko ta e issue uiteindelijk, wak awor. Nos ta mira e riba screen. E ta bisa den e buki di From Splendor to Shadow. E ta bisa, And yet this was the building concerning which the Lord has declared. Tuma esaki tabata e, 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 laat bisa, e gebouw ku Dios a deklará ku e gloria aki lo ta di e, di e kas despues aki lo ta mas grandi ku esun promé. Mire, e ta bisa Hesus e deseado di tur nashon dor di su presensia personal a lusi e tèmpel, dus e a lumbra e lumbri òf a iluminá e tèmpel. E ta bisa, Yet, hopi a rechasá pa mira Den su binida, dus e primer binida, un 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 significado special. E ta bisa nan mentenan tabata asina ciega na e berdadero nificacion di e palabra dje profetanan. Bo a mir'é? The second, e di dos tempel a wordo honra, no cu nubia di e gloria di Dios, pero cu e presencia di Esun den kende e ta biba. ya, di tur e plenitut di e Deidat, ya, Dios den karni. E ta bisa, In this alone did the second temple exceed the first in glory. Ke men esaki ta e punto awe, mi ruman stimá. Ke men e doño òf e esun, e prinsipal dje tèmpel. Mes ora ku el a yega nan no a apsept'é. Ta p'esei wak nos tin ku mir'é, ku ora bo nos a resa Esdras, ku tabata hopi mas promé ku loke nos a lesa ku a pasa na kas di Jason den Hechosnan dieshete. Ora bo esei ta despues di morto di Hesus. Esdras akinanan akinanan ta despues a bini, kimen Hesus a bini antes, despues. Kimen nos ta mira entre e partinan aki ta tin un rechaso di Hesus. Ta p'esei el a bisa den versíkulo shete, Nan ta tin otro rei ku ta Hesus. Bo a mira unda tiki tiki e koe a hiba te ku nan por a lastra e hòmbernan aki saka nan? Ta un rechaso kontinuo di Hesus uiteindelijk ta hiba hende na rechasá mensahe, rechasá tur kos. So nan konfiansa tabata na unda? Den e building, den e building, pero no den e doño dje building mes. Hesus me a bin ku ta mas grandi ku e tèmpel, nan mat'é. Pasobra ta e tèmpel ta e asuntu, i e awe ta e mes, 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 mesun kon, mi ruman stima. Oke, mi ta mi ruman Alario. Ok. Sí, mi rumannan, bon dia. Sí. Ah, nos ruman Delio a bisa algu masha, masha importante mes. Wak, esaki ta konta pa tur hende rònt mundu. Si bo no konsagrá den Kristu, bo no por haña niun dje kualidatnan. Korekto, ya. Nos por gaña, nos por play church, nos por hasi tur sort di payasada, si bo no konsagrá di paden ku Kristu, bo no por haña e kualidatnan ei. Amen. Tur loke ku nos a mira den e e e fariseonan ku nan ke boso, si no tin aseptashon di Kristu den bo bida, nada otro no por bin dilanti. Anto awe ta mesun ko. Nos por papia henter e Bijbel bunita, pero si no bin konsagrashon den bon nos kada un personalmente ku no ke entregá pa konsagrá nos bida, ta esei ta bin dilanti. Asina fásil e ta. Juist, juist. Evangelio ta hopi fácil. Ta nos ta hacié difícil cu hopi, hopi, hopi cos dilanti. Mm, mm. E consagracion ta esey ta cos cu ta conta, pasobra e luchanan cu tin den bo ey ta di nos nan ta. Esun tin, esun den di bo ta den di bo, esun den ami ta den ami. Mm. Anto e falta di entrega ta keda na bo, anto falta di entrega ta keda na mi. Ora mi entregá, Señor, yuda mi tur dia di nobo, anto e ora ei kambionan ta bin sosodé den kada un di nos personalmente. Danki, mi ruman. Yes, asina mes. Ya, es ku mete un kos, e ta na un level personal. E ta bisa, Kristu tabata e fundeshi di bida di e tèmpel. Ki Kristu tabata ta? E fundeshi di e bida di e tèmpel. E ta bisa ta e servisio típiko di e servi e sakrifisio di e Yu di Dios. E ta bisa e priesthood, dus e sase e e e laga bisa e saserdosio tabata stablesé pa representá e mediador den su karakter i obra, òf den karakter i obra di Kristu. Wak dus tur kos ta apuntá bèk na ken? Hesus. E henter e plan di sakrifisio, e adorashon di sakrifisio, tabata ta un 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 sombra di e morto di Hesus pa redimí mundu. E ta bisa, There will be no efficacy in these offerings when the great event toward which they had pointed for ages was consummated. Ke men di, no lo no tin niun eficaces mas si e ofrenda aki, laga nos bisa, a consumi. Dus ora Hesus bini, nada di loke nan ta hasi, of Hesus muri, mihor bisa, nada di loke a hasi no tin balor. Pues esun mes kon mester a bin a bin no. Bo aki? Dus henter e kos aki tabata simbóliko. Pero nan a stima mas bien e, e, e parti pafó di e kos, pero no e parti paden. E ta bisa, it had no value apart from him. No tin balides fuera di Hesus. Ora ku e Jews, e hudiunan a seya nan rechaso di Cristo dor di dor di i bena morto, nan a rechasá tur loke tabata duna signifikansia na e tèmpel i su servisionan. Bo wak e? Dus esaki ta e ko awe, mi rumannan stimá. Ta loke a sosodé den pasado, wak kon e ta kana bini den presente. Wak e? Dus Hesus mes Wak ta ku e parti di Kain. E ta bisa, Like the offering of Cain, they did not express faith in the Savior. P'esei Dios no apseptá e sakrifisio di Kain. In putting Christ to death, the Jews virtually destroyed their temple. Si, pasobra uiteindelijk no tin balides mas. When Christ was crucified, the inner veil of the temple, dus el a kibra, e velo a kibra ku ta signifiká tambe e final di sakrifisio i e sistema sakrifikal, ofrendanan, tabata a yega pa semper na su final. Ok? Dus akinan nos ta mira, mi ruman stimá, Kristu eigenlijk t'e kos. Cristo ta esun ku nos mester eigenlijk enfoká riba dje, ku ta e prinsipal di henter e asuntu aki. Sin dje, nada di loke ami ku bo ta hasi no tin balides. Mi ta bin, mi ta bin p'e man un be. E ta bisa, In the cleansing of the temple, den e purifikashon di e tèmpel, Jesus was announcing his mission as the Messiah and entering upon his work. The temple erected for the abode of the divine presence was designed to be a object lesson for Israel and the world. Anto wak e pidi aki, From eternal ages it was God's purpose that every created being, from bright and holy seraph to individual man and woman, should be a temple for the indwelling of the Creator. Ok, nos para na un rato. Ok, door di piká ta bisa, humanidad a stop di ta e tempel di Dios. Dus ok, e pregunta ta, e ora ei, unda e tempel di Dios ta awe? Hmm, unda e ta? Ah? E tèmpel di Dios ta nos kurpa, nos. Oh, ok, ok. Dus Dios ke biba o den nos. A mira, p'esei ta kue e parti individual. Individual man and woman should be a temple for the indwelling of the Creator. Bo a mira ei? Ta e den ke biba no. Bo a ke? Pero dor di piká, a Hende, humanidat, a stòp di ta e tèmpel di Dios. Ma mira anto, p'e rason ei Dios a diseñá e tèmpel na Jerusalèm. Wak, nos p'esei nos tin ku komprendé henter e asuntu aki, mi ruman stimá. Ah, manera nos a bin ta papia fe sima, fe ayera. Ah, e hudiunan no a komprendé e signifikansia di e building. They are regarded with so much pride. They did not yield themselves as holy temples for the divine spirit. Ke men nan komprendé asuntu mes. E pregunta ta awe nos ta komprendé henter e koki? Ok, Glenda. Sí, paso fe ayera ora nos ta studia anto e cosa keda bin. Nan tabata sigui e lanchi unda ke bai. Anto bo ta mira e un di e karakteristikanan di e shen kuarenta i kuater na mil ta para skibí na Revelashon dieskuater na kuater ta bisa esakinan ta esnan ku ta sigui e lanchi unda ku e bai. E ta hopi importante anto Tambe a bin e parti ku mi ta mira ta tin labamentu di pia. Hesus a bisa Pedro, Ta nesesario pa mi laba bo pia. Mi ta, mi ta, mi ta bisa ku esei ta e úniko kos ku ta korespondé un, un ku ta keda den Kristu. Pasobra si e no hasi esei. Anto yori e no por e no por tin parti na dje. Anto mi ke puntra e pregunta aki, Awe si un hende ta rechasá bo mama, un hende no ta papia e ful bèrdat di bo mama, bo sa ku e no tin apresio pa bo mama, maske kiko bo mama a hasi p'e. Abo lo bai tuma esei pa esun ku ta siña bo kosnan òf lo bo buska tur manera pa bo pa bo hasi e e ya e hende aki ke men di e esei ta algu ku no ta bon dus ami no ta bai mi ta bai saka esun ku si tin apresio pa mi mama pa mi tende di dje Pasobra si mi mama ta esun ku hasi tur e bonnan, pero tòg ku Kristu si nos ke hasié, nos ke rechasá Kristu. Anto nos ta bai skucha esnan ku no tin Kristu na promé lugá. Anto mi no ke hasi esei. Mi ke sigui alanchi. Des esei mi kier a kombiná ku e pensamentunan ku ami tin tokante e asuntu akí. Juist, dus door di, danki, dus den e limpiesa di e tempel di e bendedónan, Hesus tabata anunsiá su mishon pa limpia e kurason di shushedat di piká, ok, pa e e e mundanalidat, egoismo i hábitonan malu ku ta korumpí e alma. Ya nos ta mira eigenlijk kon e rechaso ta bai bira hopi personal, ok, e ta kuminsá den un grupo bira personal, dus ta p'esei nos mester ta hopi kuidadoso bèrdat den e asuntu aki paso individualmente tambe hopi rechasá Hesus, asta despues, ok, pero algun si a apsept'é, gloria na Dios. Ok, nos bai rápido pa nos por kana yega n'e parti final. Tin ruman ku ke resa Promé Korintionan tres dieseis? No sa ku e mas si ta un so. Ke ta bisa? Boso no sa ku boso ta e tèmpel di Dios i ku e spiritu di Dios ta biba den boso? Ba ku un spiritu di Dios ke biba? Den boso, den nos. Ok, ta p'esei bèrdat Dios por habitá den un kas, e por habitá bo i palu unda parti ku nos ta, pasobra nos ta e tèmpel. Alright? Nos bula esaki, nos kue akinan. Tin ruman por lesa esei si? Mateo diesdos, diesseis. Ok. Pues Israel no a komprondé ku tur kos ta ta sinta den Hesus i no den e nashon ku nan ta ni tampoko e tèmpel literal, pues Hesus a kumpli ku tur esaki. P'esei Hesus por bisa ku kiko e ta? E ta bisa, Mateo diesdos, seis, Ma ami ta bisa boso ku aki tin mas ku tèmpel, o mas ku e tèmpel. Bo a ke? Su ta Hesus, no? Kolosenses dos diesshete, E kosnan aki ta djis un sombra di loke mester bin, ma e realidat ta pertenesé na ken? Na Hesus. En ketu bai awe nos ta keda mir'é awor ta bin. P'esei, e hudiunan a bisa, A tuma kuarenta i seis aña pa traha e tèmpel aki, anto abo ta lant'é den tres dia? Ma e tabata papia di e tèmpel di su kurpa. Mira ei. Dus Hesus ta e tèmpel aki ku mester wòrdu lantá den nos. Ok. Hesus a bisa, Ami ta e berdadero mata di wendrùif. E hudiunan semper tabata, nan tabata tin e pa algu speshal, e mata di wendrùif. Pero mi ta bula bai na e parti el, e Hudiunan aki a basa nan speransa di salbashon den e echo di nan konekshon ku Israel. Bo a ke? Pero Hesus a bisa, Ami ta e mata berdadero di wendruif. Awor mi pregunta na rumannan ta, E tabata fásil ora bo resa e parti hel aki? E ta fásil e ko'i? Ora bon, tur hende su speransa di salbashon ta den ta den e echo ku nan ta israelita. Pero awor Hesus ta bin ta bisa ke kos ta sinta den dje. Ai ta verveel, ruman. Hesus ta bisa ke kos ta den dje. Nan di, No, ta den Israel, òf ta den e tèmpel. Hesus di, No, e ta ami ta e mata berdadero. E ta bisa, No pensa ku dor di e konekshon, e rumannan White ta sigui bisa, ku Israel lo bo bira partisipantenan di e bida di Dios i, laga nos bisa, i inheritors, ai ki palabra atrobe, herederonan di su promesa. E bisa, dor di ami solamente e spiri e bida spiritual ta wòrdu risibí. Mi pregunta ta na ruman atrobe. Djis gewoon dirèkt riba e point. E ta algu fásil? E ta fásil pa Hesus bòltu e speransa dje hende aki na dje i no na e tèmpel òf na e nashon? E ta un pulchi fásil pa guli? Un pregunta ta, ruman. E ta un pulchi fásil pa bo guli? Hm? Anto a keda ketu. Pasobra abo no ke guli e pulchi. Paso tur dia nos ta bisa nos ta komprondé, nos ta komprondé. Ma pa tuma e desishon pa guli e pulchi ta keda na abo. Ya. Awer tur dia, tur dia nos ta bisa nos a komprondé si. Ya. Tur dia nos ta bisa nos a komprondé, nos a komprondé, nos a komprondé. Pero pa gulie pulchi, ta abo tin gulie. Ami por gulie pa bo. Ami ta gulie su pa mi. E ta fácil pa bo gulie anto, Sherwin. Wel, E ta esei fácil. Sí, mi entiende. Pero bo, bo ta komprondé ku e remedi ta esei ta e remedi. Ja. Nos ta komprondé ku ta Hesus ta e remedi. Awor Mhm. pa tuma e desishon awor. Ja. Ta nos mes mester, nos mes mester tuma, Sherwi, pero kanando den spiritu ta rekerí entrega i dependensia. Ma Ja. komprondé? Anto dor di entregá diariamente den orashon, den obedensia, Bida un bida ku biba un bida ku fe. E ta esensia di e bida di nos ku ta e kristiannan. A komprendé, Sherwin? Ok, tremendo. Mi, mi ta komprendé. E loke mi ta, nos a bisa te palabra di Dios ta hiba nos na fe. Yeah. Tur dia bo ta bisa m'a komprendé. Ta p'esei kada dia nos ta puntra di nobo, Bo a komprondé loke bo a studia? Bo ta komprondé kada palabra? Tin bia mi ta habié mes. Ora rumannan pega òf un amiga mi ta habié. Bo a komprondé? Tur hende bisa nan a komprondé. Oke, bo a komprondé. Bo ta guli e pulchi? Trae era ketu. Ja, Ta manera ja. Trae era ketu. Awel mi por mi por gulia pa bo. Mi ta gulia esun di mi. Ja, wel, sí. Oké. Ok, di ruman mas. Usted sa ki ta sotis mi ta kere. Sí. Sí. Pregunta. Unda e parti santísimo den e tèmpel di nos kurpa ta? Aha. Unda e parti santísimo? Osea tin un parti santísimo. Most holy ei ta unda e most holy di nos kurpa ta. Un, un, Hermana. un ku no por karg'é ta den nos mente. Mi ta kere nunka binda mas. Ah, ok, ok. Sine, sine ku ta bisa den e mente ku ta. Ken mas? Ken mas? Ken mas? Bueno. Eh, ya. Ja, mi tambe ta kere ku ta den e mente e kos ta. Right, importa ni otro kaminda, ku mi ta tuma desishon. Yes. Su ruman Steven, di, por bisa un pida chikitu. Sigur, sigur. Señor a bisa ta pone lei den nos kurason. I di mes tambe nos mente tambe ta karg'é pa e sali. Korekto, korekto. Pasobra kara bon ta e I plenitud den di e dje. kurason den mente. Sí. Anto e lei ta den e lugar santísimo. Aha, anto ta e santísimo ta e. Ta e pida, e pida di e santísimo ta dor ku e ta biba den dje, e pon e p'sei ta esun santísimo ku ta abarká henter e kurpa, pasobra ta e mente ta dirigí e kurpa pa medio di e palabra di Dios. E Spiritu Santu ta guia nos den Amén, kada amén. kos. Juist, juist. Tremendo, tremendo. Danki, mi ruman Vivian. Nos ta bai bek pa Sotis. Mas e pregunta aki, pasobra. Mi ta pensa, manera bo a puntra ruman unda e tèmpel ta, no sa unda e tèmpel ta. Aki bou. Esun den shelu ta den e Santísimo, den e santuario di shelu. Esun aki bou ta nos kurpa. Unda e Santísimo ta? E Santísimo ta den e mente. Den Hebreonan dies, diesinku en adelante e ta bisa Spiritu Santu tambe ta testifiká na nos. Unda e ta testifiká? Pasobra despues di a bisa, e Spiritu Santu e ta papia, den versíkulo dieseis kiko e ta papia? E ta bisa, Esaki ta e aliansa ku lo mi sera ku nan. Esei Dios a bisa tambe den Jeremias 31 33. Nos por mark'é. Despues di e dianan ei, Señor ta bisa, E lo, Mi lo pone mi leinan riba nan kurason, i den nan mente lo mi skibi nan. Ke men meskos ku e arka tin su lugar su propiciatorio den e Lugar Santísimo, e tin su Arca di Dies Mandamentu i e tin su propiciatorio den nos mente. Anto, pa ta mas specífico, e tapa ta dilanti ei, na e lobulus frontali, kaminda e Spiritu Santu ta papia ku nos kada dia. Pero e ta keda na nos sí, si nos ta sigui alimentá ku e Palabra di Dios i ku petishonnan sinsero di orashon. Pasobra mi ta konkluí ku e hudiunan no tabata sa unda e tèmpel ta. E tèmpel ku tabatin einan ku a wòrdu honrá únikamente pa motibu di el deseado de todas las gentes ku ta Kristu Hesus, nan no a rekonosé. Anto Pablo i Barabas mes, ku no ta tin un lugar tan luhoso pa nan por a adorá den dje, nan simplemente a wòrdu invitá pa un ku tambe tabata e tèmpel ku tabata Jason, pa por a bai tuma refugio i orashon den su kas, bo ta haña einan, anto akinan mi kier a bai na e komentario bíbliko, página 282 di Hechosnan 13, 45. E ta bisa asina aki, Ta e hudiunan di Antiokia tabata sinti nan mes masha ofendí pa e dos resien yegánan ei, Pablo i Bernabé? Kon nan por a atraé asina tantu interes di e gentilnan? Anto, ku e gentilnan aki tabata wòrdu invitá, ke nan, Pablo i Barnabas tabata prediká na e gentilnan i tabata invitá nan pa por tin e mesun privilegionan religioso ku e hudiunan tabata tin, ke men ku nan por haña pordon i bida eterna den Kristu Hesus. Nan, pa nan e kos aki tabata intolerabel. Anto e kos ku tabata kansa nan tambe tabata ku hopi tempu nan a pensa ku ta nan ta e úniko yunan di Dios. Ke men atrobe nan ta wak nan organisashon i nan religion. I nan no tabata por a aseptá ku ata awó e gentilnan tambe a wòrdu invitá pa risibí e salbashon bou di e mesun kondishonnan ku nan, sin nan tradishonnan ku nan kustumbernan, ku ta ta entre otro sirkumsishon. Nan por a aseptá un mensahe komo mandá di Dios i tolerá ku algun kambionan por a wòrdu hasí den nan siñansanan i den nan manera di hasi kulto, pero nan no por a soportá sí ku e gentilnan por a bai dilanti di Dios igual ku e pueblo skohí. Pues akinan bo ta mira ku hopi bia, pasobra e hudiunan, no, nos por wak nan komo e lidernan, nos por wak nan komo e konferensia, komo tur e e e e ramanan di e obra di Dios, pero e ta nos tambe. Pasobra hopi bia nos ta mira nos mes mas hudiu, komo mas adventista ku un otro. Anto e ora ei, kon esei? por tin tal influensia o òf por hasi tal kos, pretendiendo di alkansá e mesun bendishon di Dios ku nos a alkansá hasiendo kompletamente otro kosnan. Anto e esei ta e e konsepto ku hopi bia e wowonan siegu no por mira. Hopi bia nos ta siegu i nos no por mira, ni nos no por aseptá esei. No lubidá, ta bai e último tèks, ku ora ku ora ku Hesus a papia, anto dikon e koki ta pasa rumannan? Paso hopi bia nos ta bisa ku nos ta e tèmpel, pero kon e tèmpel ta funshoná? El a bisa, el a puntra den Jeremias ocho, el a puntra dikon e dikon e yu muhé di Sion ta bira malu si no tin bálsamo na Gilead. Ta un tèks ku Dios a duna mi den e temporada di vakuna. Anto, den Jeremias ocho, e mes ta ta kontestá su mes. Bálsamo di Gilead tabata un remedi, pero bálsamo di Gilead ta tambe e unguento di wowo di Revelashon tres. Ta e mesun kos e ta. Ke men nos ta e tèmpel, e Spiritu Santu ta papia su dies mandamentu, su palabra, su boluntat na nos mente, pero si nos ta aseptá engaño, e bèrdat no ta drenta. E ta keda para na porta eifó, e ta bati, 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 pero nos no ta habri. Anto esei ta e diferensia. Tin entre, tin un diferensia entre sa, anto tin un diferensia entre eksperensiá. Pa bo eksperensiá bo tin ku habri. Anto ora ku bo habri, anto e ora ei e konvikshon ta haña su lugá. Hopi bia e konvikshon ta pasa, pero bo no ta habri. Bo ta sinti e style bati ei ku ta Hesus. Pero komo ku e kos no ta kumbiní bo, òf komo ku e kos ku Dios ke bisa bo ora aki ta laga bo manera un tiki, e ta mishi, e ta trapa muchu duru riba bo lekdor, anto bo no ta habri e porta. Pero Señor ta yama nos awe pa habri e porta di nos kurason pa e por drenta. Ora ku Elias, e lastu tèks, ora ku Elias a bisa, ora Akab a mira Elias, e di kuné, Ta abo mes, abo ku ta hinka Israel den problema? Atrobe, Akab esei a brua total, pasobra e ta ta kasá ku Roma pagano. Jezebel, Akab tabata representá Iglesia Adventista den e tempu ei. Elias di kuné, Ami no. Un ta ami ta hinka Israel den problema. Kapítulo diesocho diesocho di Promé Reinan. Ma ta abo i bo kas, pasobra bo a bandoná e mandamentunan di señor i bo a sigui e Baalnan. Ali, Elias ta ta un hòmber ku disernimentu. Spiritu Santu a mustr'é na su mente e Santísimo ku Israel a bandoná e mandamentunan di Dios. Anto e pregunta ta bin awe, Mi ta bai konforme e lès? Ku ora bon, mi no ta papiando nada diferente. Israel spiritual, Iglesia Adventista, el a bandoná e mandamentunan di Dios awe komo organisashon? Mi ta papia si nan ta siña nan. Pasobra e fariseonan tambe a keda siña mandamentu, pero nan tabata kumpli ku nan? Awe, nos ta siña mandamentunan, nos ta kumpli ku nan komo organisashon i komo individuo? So mi ta puntra mi mes tambe. Einan e disernimentu tin ku hiba nos, anto pa nos sa unda Hesus ta. Yes. Ate pulki. Ok, ki rumannan ta pensa? Mi Basari. ta Nos tambe, pensa nos ku e tambe, ta un bon Un kontesta. bon, un Ya, bon. laga hende papia promé, laga esun papia promé, wak. Sí, para isa man pa mi sa ken ta papia promé of algo. Ya ta bai net. No, Sí. mi no isa man pasobra mi mira keda ketu, mi di laga mi diskontestá kòrtiku loke ta bisa, te puntra. Mi Mara ta bisa buenísimo. ku nos tambe ta kibra ku e mandamentunan awe. Ok. Anto ami ta ora mi ora mi papia di mandamentu mi ta papia di Bijbel kompleto. Pasobra Bijbel ta un buki di mandamentu. Mi ta papia di dies mandamentunan. Ja. Dus Oké, nos a oké. laga un voorbeeld pa nos por kana den su stapnan to. Hopi bia nos tambe ta kibra, no ta kana den su stapnan. E nami, e nami, e nami, e nami ta. Juist, juist. De tantu e ta personal tambe, meneer. Nami si m'a komprendé bo bon. Oké. Eh, Glenda. Sí. Sí, mi ta hañ'é un bon pregunta, paso bèrdat ku despensa, sorry. Bèrdat ku ku bon, sí, e ta bèrdat ku tin e dies mandamentunan òf tin e mandamentu kompleto di e Beibel, kon ku bo a mir'é, Hesus a mir'é e espíritu ku bo ta tene nan kuné. Paso bèrdat hendenan tabata tene den e tempu ei, e hudiunan, pero e espíritu nan no tabata tin. Nan tabata usa nan na nan manera, nan tabata pensa ku ya nos a nos a mantené nos na dje. Anto p'esei mi ta hañ'é tòg un bon e ta un bon pregunta paso ku e enemigu ku ta e Satanas e tambe sa tur e mandamentunan, e sa e Beibel di kaft pa kaft, pero ku si e ke pone e obedensia paso ku e ke someté su mes na na Dios, no, e no ke esei. Ja, ja, bèrdat. Esaki ko. Uiteindelijk ken ta obedesé. Beibel bisa ku ese demoñonan ta nan ta ke nan ta tembla, pero nan no ta pone den práktika. Dus esei ta mel oke. P'esei Hesus a yama e fariseonan hipókrita. Pasobra nan ta kere den e ko, pero nan, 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 òf mihó bisa nan ta bisa un ko ku nan mes no ta hasi. E ta bisa nos den Mateo, Mateo diesinku si mi entera. Ok, dus e ora ei e pregunta, biniendo bèk na e pregunta, e pregunta ta, ok, Dus si e lidernan òf e konferensia manera mi ta komprendé, nan no a bandoná e òf mihó bisa nan no a stòp di siñ'é manera Solis ta bisa, pero nan a nan no ta pon'é den práktika. Esei ta loke mi a komprendé. Anto kon nos ta mir'é awe? Si mi si mi a si si mi a ripitié korektamente. Mi no sa si mi a ripitié honderd prosènt korekto, Pero ok, laga nos bai riba Pero ta, e ta pregunta ku p'esei, so te hasi pregunta, so te hasi pregunta den pasado, so te hasi pregunta awe, Sí, sí, nos sí, ta sí, kibando awe. e mandamentunan di Dios. Sí, sí, ta No pa dia pas, no, no, no p'e fariseonan den pasado, nos lidernan di aktual. General Conference a bini abou na nos aki. Sí, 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 juist, E esei p'esei mes. nan so te ke yega, mi ta Sí, kere. korekto. Sí, sí, no, e na, e ta korekto, pasobra souiso, para bo nos a bin p'esei e título dje les ta, si Israel komo tipo a wòrdu rechasá, ke tal di e antitipo? P'esei e les ta, dus e tin ku hiba nos na presente. Esei ta idea, si no, pa nos studia les den pasado so, e no ta make sense. Oké. Eh, bueno, tin mas ruman, Yuri Sotis. Dice bo mes por drenta. Dus e hecho a loke ami ta mira rumannan stimá tanten loke ami ta mira gewoon ripitishon. Esei ta loke ami ta mira. Dus gewoon tipo antitipo, lokual ku nan a hasi ta sosodé awe mesun kos. Ke men e mesun kos ku liderazgo dje tempu ei a hasi, awe liderazgo tempu aki tambe ta hasi mes mes kos. Anto den e kuadro ei ami ta mira e e parti di highlight hel aki òf i tambe e parti ku nos a kohe promé ku nos kurpa ta e tèmpel, Hesus ta e kabes. Right? El a buta e lei den nos kurason. Dus salbashon uiteindelijk yori no ta basá riba e echo ku mi ta adventista awe, ok? Tampoko pasobra mi ta pertenesé na un rama òf un parti di e obra, sino e salbashon ta keda den e bi e e real vine aki, dus e mata di wendruif ku ta Kristu. Anto ami ta kere, mi rumannan stimá, ku si nos proklamá e mensahe aki den e setting aki, e tin poder. Wak e? E tin poder pasobra Hesus no ta faya. Bo manera te na, na e punto ta yega, Hesus no ta faya, Hesus ta e real vine, ke men si nos hiba hende na e, na e Salbador, Anto ruman e hende aseptá e Salbador, anto te koi te ko. Pasobra en bèrdat nos tin loke nos ta yama e iglesia militante awe, di cual hermana White ta pone cla cu no ta iglesia triunfante, e ta bisa iglesia militante tin su defecto cu su cosnan, pero e tin e fielnan e ta bisa cu sali fo'i djei ta bira e iglesia triunfante. Anto e iglesia militante ta grandi, ok? Bo tin iglesia invisibel tambe, ok? Eseinan ta otro tema, pero djis pa mi kue den e kuadro ku Hesus ta keda e e asuntu sentral, ku si nos skip Hesus, nos a pèrdè tur kos, tur kos ta en bano. Ok. Mi ruman Steven, mi tin mag di dis bisa algu? Sigur, sigur. Dor ku mi mira hermano su man, m'a kere kon e mic a abri sera. Ah, no, mi no, mi no por, mi man no ta hisa. Ta p'esei, mi ta dis puntra. Ah, ok, ok. Nos por mira ku e kumplimentu di e palabra di Dios ta kumpli den nos tempu tambe. Pasobra e palabra ta bisa ku no tin nada nobo bou di bou di shelu òf bou di solo. Pero segun nos nos a nanse e diesocho kuarenta i kuater ei adelante, nos por a hasi lo mehor, pero nos no a kis esei. Nos a kis di hasi e mesun kos ku e pueblo anterior, nos tata antiguonan a hasi, anto ta p'esei nos ta akinan awendia. Paso si akaso ku e kabesnan lo a lo a hasi manera Dios ke, anto e hopi lo tabata ta manera Hesus. Pero dor ku nan a kis robes, anto e hopi lo bai kai, manera santu kantu di laman. Korekto, korekto. Anto eigenlijk e ora bo e les aki ta un spiertamentu. Dikon e ta un spiertamentu? Pasobra wak hopi, ora nos wak den Mateo diesinku, e hòmbernan aki a hasi e hendenan ku a kombertí yu di fièrnu. Bo a kende te esei ta e doló, pasobra si nan a hasi un obra, si nan a evangelisá, si nan a gana alma, pero nan a hasi nan yu di fièrnu. Bo komprendé? Anto ta p'esei nos nos trabou ta pa hasi hiba hende na Hesus, manera e muhé n'e pos. El a bai yama e hendenan, bisa nan, M'a haña esun kende ta wòrdu yamá e Mesías. El a bin trese nan na pia di Hesus. Anto ta ei nos tin ku hiba e hendenan. Oke, mi sa si ta Sotis ta bai promé òf Glenda, un di dos. Ok, ahorita Glenda, so mire man ba, man mire tudo man ba. Ok, jawel, laat mi No, lezen. no, laga mi bai, laga mi bai no. Wak, e mi ta gusta ku ta bin bek na mi mente ora ki ku nos a start sali ku Pablo. Sí, sí, Paso sí. Pablo tabata bèrdat un bon ehèmpel di un disipel bisa di tèmpel. Ja. E tabata sa tur, tur, pero tur kos. Pero e tabata tin e spiritu di Hesus? No. No. Pero mira kon despues ora Hesus a bin aden, ku el a kambia e Pablo, el a dun'é un spiritu nobo, el a dun'é tur loke e mester, anto ora e tabata kla ekipá pa e sigui e trabou ku Dios a dun'é pa pa hiba. Ku Cristo a bis'é, Awor aki bo ta bai hasi e trabou pa mi. Meskos ku e disipelnan tabata kana hasi e trabou. Un ta kistion ku el a bolbe bai sinta den e tèmpel ei, bai sinta siña den tèmpel so. No, el a bai, el a bai hiba e evangelio pa haña e trese liberashon na tur hende ku mester di salbashon. Anto awe Hesus no yama nos pa bai sinta den un tèmpel, pero bon, iglesia no ta kaminda den unu òf dos òf tres reuní òf na e kasnan, paso den e e tempu ei tambe den kas ta di di promé disipelnan ei, den kasnan nan ta reuní. Pero un ta pastion pa e sinta sinti dushi, no, pa siña anto kaba pa sali bai. Awor kon nos ta bai sinta sigui sinta kaminda ku tin hende morto ku no tin e espíritu, dikon mi ta bisa asina ei? Paso si nan ta tin e espíritu nan no ta mata e e e mensahe di presente, e mensahe di e tres angel, tur e konan ku Hesus a bisa ku nos mester ta alerta. Nan no ta, bo ta mat'é, anto e ora ta kiko mi ta bin siña aserka bo? Bon ta stima e bèrdat, bon ta stima Kristu, paso esun ku stima Kristu, paso ku nan tin e bèrdat tambe den nan di Kristu. Si bo no tin e bèrdat ei, kiko mi ta bai sinta hasi? Paso ku ta pa mi trese bo e bèrdat, Anto mi tin mester keda sinta ei den huntu ku bo. Paso meskos Hesus tambe ku tur e disipelnan tabata trèk rònt, tabata trese, nan tabata bini den pa bin evangelisá. Awèl awe no ta kuestion di keda pleita, no mi mester sali, no mi mester drenta, no mi ta keda, no eseinan tur ta en ta kos di spiritu. Kos di spiritu ta laga nos sigui sigui e lamchi tur kaminda ku e ta bai, anto laga nos hasi su boluntat. Anto, ya, kada ken mester tuma nan mesun desishon, pasobra Hesus no obligá yun hende, esei ta bèrdat. Pero tampoko no ta asina ku bo mester bai kontra di e predikashi ku bo ta tresiendo awor aki, Stephen. Esei no ta e bedoeling pa nos stòp di trese e bèrdat. Paso hende ta sinti nan ofendé, nan ke tuma desishon si òf no. No, nan ta por ofendé hende. E hudiunan tambe sinti nan ofendí. Anto kiko nan a hasi? Nan a kuminsá lanta kontra di e mensahe, kuminsá lanta kontra Kristu. Anto e kos aki mi ta papi'é paso ku ta asina aki e mester ta manera den Beibel. Mi no ta papi'é pa niun hende sinti un hende ofendí, pero laga nos bai wak bèk den Beibel kiko tabata pasando. Anto nos ta wak ku loke ruman Stephen a prediká, a trese komo estudio, ku e ta kuadra. Anto e kinan mi ke lag'é te kinan. Juist, juist. Tremendo. Ke men, ora nos wak e siguiente sita tambe ta sigui klar'é. E ta bisa nos no ta salbá komo un sekta, no un nòmber denominashonal, tin kualke virtut pa hiba nos den fabor na Dios. Mira, ta p'esei Hesus uiteindelijk por a por a duna Israel setenta siman, kuatershen noventa aña, te na aña 34, fo'i aña 457, e por a duna nan. Pasobra no ta e nashon te ko, ta e, ta p'esei e por a bisa den Juan kuater, Ni riba e sero aki, ni riba e sero eyá. Pasobra no ta esei ta hasi ku nos ta haña fabor di Dios òf nos ta mihó òf nada. E ta bisa, We are saved individually as believers in the Lord Jesus Christ. Nos ta salbá kon? Individualmente komo kreyentenan den nos Señor Jesucristo. E ta bisa, And by grace are you saved through faith. Nos ta salbá pa grasia, nos ta salbá pa medio di grasia, dor di fe. Anto nos no ta, e no ta di nos mes, e ta un don di Dios. E ta bisa, We may, nos por tin nos nòmbernan skibí den e buki di e iglesia, por ta di mas spiritual, pero e ta bisa, And yet we may not belong to Christ. Dan bo nòmber por ta skibí, Iglesia Traiseru, Iglesia Den Haag, Iglesia Mundo Nobo, Iglesia di Amsterdam, whatever, pero tòg bo no ta pertenesé na Cristo, and our names may be not written on the Lamb's book of life. Bo a ke? Nos nòmbernan tòg euri no ta skibí den e buki di bida di e Lamchi. E mensahe ta hopi serio, mi ruman. Ta p'esei nos a bisa, hende òf tipo Antitipo. Israel a wòrdu rechasá, awe tambe mesun kos, komo organisashon ta yega e momentu, nos no sa ki dia òf kon, kua, pasobra mi por mira den e mundu spiritual ki Dios a skibi den su buki, ta wòrdu rechasá, pero komo individuo ketu bai nos tin e, e, kon a bisa ko'i? Nos por Apseta Cristo, pero ei tambe nos por rechasá Cristo. Dios ta yega hopi serka individualmente seka nos. Esei ta e point awe, Heibert. Papia ku nos. E vrouw ei a bisa woi, el a papia ku Jacinto ku mester ta asi. Me nos mester kohe palabra lokual ku ta pará den Beibel, nos kon. Juist. En tur lokual ku el a bisa ta bèrdat si. Asina mes. Sí, asina mes e ta. Juist. E ta bisa, therefore every tree, kualke mata ku ta ku ta dres ku no ta hiba bon fruta, e ta wòrdu di kap i tirá den kandela. Pero e ta bisa, not by its name, but by its fruit. No dor di nos nòmber, pero dor di nos frutanan, ka e e e e balor di kada palu ta wòrdu determiná. E ta bisa, If the fruit is worthless, the name cannot save the tree from destruction. Bo a mir'é? Dus si e fruta no tin no tin balor, e no ta bal nada, e nòmber no por salba nos òf salba e palu for di destrukshon. No comprende? Ta, ta, ta p'esei Juan a yama e, e por a bisa e fariseonan, rasa di kolebra, ken a manda boso hui for di e destrukshon? Repentí! Bo a mir'é? E, e, e repentimentu ta genuino. E ta bisa profession was worthless. Ken profeshon no tin balor if their life and character were not in harmony with God's law, they were not his people. Bo wak ke? Ke men di, N tin kuenti, no, ta nos ta Israel, ta nos ta Adventista, ta nos ta kiko, nos tin e lei, nos tin e testimonio, ra, ra, ra. Pero e ta bisa bo, si nos bida no ta den armonia ku e lei di Dios, nos no ta su pueblo. Wak ke dus e koki awe, mi rumannan stimá, ta p'esei ta bisa, si Israel antiguo a wòrdu rechasá, ke tal di e antitipo awe? Anto p'esei mi ta bisa hopi be, rumannan, nos por defendé un denominashon, right? Òf hopi a bira defensor di denominashon, pero no defensor di Cristo i su bèrdat. Tin nan e fayo ta sinta mi ruman stima. Enton mi ta kòrda un be pa mi konta rumannan algu, promé ku mi avansá, mi ta kòrda un be un par di gai a bini na mi kas, dos gai, Testigu di Jehová, Testigu di Jehová, el a bini, el a puntra mi, ok, bo ke pa mi duna bo Bijbel studio? So ya, souiso nan ta konsiderá tur hende ku no ta Testigu di Jehová pèrdí nan ta. En Adventista pèrdí, Katóliko pèrdí, Pentekos, tur hende ta pèrdí. Kri, bo mester ta Testigu di Jehová pa bo salba. Ok, esei ta nan pensamentu, esei ta di nos tambe, hopi bia menko. Pero ok, Israel tambe ta menko. Anto ke a pasa? Mi di kuné, ok, bono, si bo tin e bèrdat, anto e ora bo ta bin siña mi e bèrdat no. Ma lei ke bini, el a bin un bia, dos bia, tres bia, kuater be. Anto un dia mi di, ok, awe ta mi beurt. Mi kuné, mi a stel un estudio, bot'é riba bimber den mi kamber. Anto el a bin, e ku dos gai a bin den mi kamber. Mi di ku nan, awe ta mi beurt. Mi di ku, mi di ku ne, awe ta mi beurt. Mi skucha pasan, mi tambe ta kreyente, awe ta mi beurt. Anyway, nan di, ok, nan a sinta rustu numa. Nan a yeriga un tiki, pero despues nan a sinta rustu. Anto yo mi a bai ku nan den e Revelashon bintidos, oh sorry, Revelashon 20. No mende? Anto yo mi a splika nan, bai ku nan, bai ku nan, bai ku nan, en yo no sega nun tekst. Anto mi di ku ne lesa e tekst. El a les'é. Despues segun ku e ta lesa e tekst el a kuminsá pega. Mi di ku ne kaba e les'é, el a pega. Despues mi di ku e otro gai, les'é. E otro gai a les'é. Tur do a mira ku den tur do Beibel ta bisa menko, ma ku e mi Beibel esun di jeans, Beibel koriente, ma ku e mi Beibel santu, anto mi a proyektá e King James riba riba pantaya. Mi di ku nan tur tres, tur nos Beibelnan ta bisa menko. Oh, eh, pero nan di wanta un rato, pero e konta asina, mi diku nan taba lese. Despues di, eh, nan a keda pegá, nan di nan tin bai punta nan ansiano. Mi diku nan, ok, bin ki ansiano no. Bo komo ne, awor ki, ki ta e point ku mi ke bisa? Nan a mira un kos ku nan religion ta siña ku no ta klòp segun Beibel, se kos ta duidelik duidelik den Beibel. Mi diku nan ta ken boso anda sigui awor? Bo a ke? Anto hopi be komo adventista nos ta si menko e Beibel ta duidelik den un asuntu, pero nos ta defende e religion, nos religion, pero no e bèrdat. Anto esei tabata e problema dje hudiunan, nos problema komo adventista, problema di hopi religion. Cristo mes no ta haña e lugá. Pone, denominacion ta haña e lugá. Esei ta e problema, mi rumannan stimá. Wak ke? P'esei Hesus a bisa den Juan un 47, Hesus a mira Nataniel ta bin djaleu i a bisa di dje, Ata un berdadero israelita. Kos ei? Esaki ta un berdadero israelita den kende no tin mentira. Anto e bisa den Romano dos, 28, Pasobra no ta esun ku ta hudiu di pafó, bo wak awor? Ta hudiu, ni sirkunsishon no no ta loke ta wòrdu hasi di pafó na e karni, ta loke bo ta mira pafó, right? Ma e hudiu ta esun ku ta hudiu di paden, i sirkunsishon ta esun di kurason, segun e spiritu, no segun e lèter. Un hende asina su elogio no ta bin di hende, sino. Di Dios. Bo mira unda Dios ke hiba e kos awe, mi rumannan stimá, e lès. E ta hib'é na e paden, e tèmpel, e tèmpel ril ku ta den nos ei, ku Dios ke limpia di tur inmundisia, piká, pensamentunan robes. Ta ei den nan e berdadero israelita adventista ta wòrdu mirá. Anto Hesus ke wak djaleu bisa, Ata un berdadero adventista ta bin aki. Ta esaki pa konsiderá mi sirbidó Jòb, pa konsiderá Natayel, ta e hòmber ki ta di bèrdat. Bo a mir'é? Unda e ta hiba awe? Dus ta parse ku e iglesia ta bai kai manera nos a bisa ayera. Pero lo no kai pasobra tin berdadero israelita, tin berdadero adventista, ok? En ta bisa e ora ei, manera Pedro a bisa wak, awe nan ta troce e skrituranan. Asina nan ta hasi ku e sitanan di hermana bai tambe. Apòstel Pablo di, Nan kurpanan ta keda bentá den desierto, pasobra nan no a agradá Dios, i esei ta sosodé komo un ehèmpel pa nos. Nan tin e presensia di Dios meimei di nan, nan tin su lei, nan tin tur kos, pues Israel tabata e pueblo ku diabel semper kier a ataká. Mesun kos di nos tambe awe. Paso e òf via di e pueblo aki salbashon mester bin, i nan tin e mensahe di salbashon pa e mundu. Pero, Hesus a bisa esaki sí, E ora a yega. I ki ora e ora ta? I Awor. ta awor. Juist. Anto ke ta bisa? Presente, awor. Awor. Ni na Jerusalem boso lo no adorá e Tata. Bo ta kore bai Jerusalem, tiki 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 tiki, no tin nan. Kore bai Amsterdam, no tin nan. Kore bai Lelystad, tampoko no tin nan. Dikon? Pasobra bo por tin nan i e por sosodé nan ora ku abo yega nan ku tin e Spiritu di Dios den bo. Anto, mi no a pone cita awor aki riba pantaya, pero hermano White ta bisa algo. E ta bisa awe iglesia ta cuminsa for di den bo cas. Mi ta bolbe ripiti e. Hermano White ta bisa e iglesia ta cuminsa no ora bo yega iglesia, e gebouw. Ah, bo ta core bay adora, awe mi ta bay dominguito. No tin nada iglesia ta cuminsa. Hermano White ta bisa fe na bo cas e iglesia ta cuminsa. Ha? Anto p'esei Hesus a bisa, Ora yega i ta wor ku ni riba e seru aki, ku riba bai na e seru, Jerusalèm, tampoko. E ta bisa e siguiente dia Juan a mira Hesus. Awor wak esaki no. E muhé, Hesus a bis'é, Ora lo yega i ta awor. Awor dikon Hesus a bisa e muhé ta e ta e e e e Mesías i e ora yega i ta awor. Kòrda bon, di e konekshon di e tèmpel. Nan a yora pasobra esun di dos no ta manera esun di promé, pero nan no a kapta e asuntu dje tèmpel. Awor Hesus awor a yega serka e muhé aki. Kòrda bon, nan ta bai Jerusalèm pasobra na Jerusalèm e tèmpel ta. Ah, e muhé no ta na Jerusalèm awor físikamente, pero Hesus a bis'é, E ora yega i ta awoki. Dikon Hesus por a bisa e muhé, I ta awoki? Pero bon, e ta seka e muhé. Dikon e bo Eso bisa pa e Hesus mester, no? Tremendo! Ok, a mira un man ei, di e sotis. Te brinca ke Mike, no? Ok. Juist. Ke men di juist. Mane bo bisa Glenda. Ke men, ate sus me ta para aki nan. Ate ta bisa nan Mateo 12, 6. Ma ami ta bisa boso ku aki tin mas ke tempel. Ki bo ta kore bai aya? Tame aki. E kogo bo tin ku adora aya nan, ta aki nan se ke bo aki. Tame aki. Mas ke tempel ta para. Dus tempel ta bo dilanti. Mas ke tempel ta bo dilanti. Ok? Anto ta bisa Ah, den no Juan. rabia, pero, pero no rabia, pero lesa 22, pa bo wak ta kiko e muhé ta bezig kuné. Sí, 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 sí. Dale, dale. Juan 4, 22. E Asina ta ta. bisa, boso, um, ta 22 e ta, wak un rato. E ta bisa, kaminda e muhé di kuné, ku um, ta boso ta bisa ku ta riba e tem, e cosa, pero nos tatanan tabata adorá riba e Riba, seru riba. aki. Sí. Um, pero boso hudiunan ta bisa ku ta na Jerusalem. Dus Mm. mi, mi ta mira eiden ku. E ta e ta e ta manera bisa cuestiona cu nos tatanan ta kedan nos tabata adora. Anto boso ta bisa cu ta na Jerusalem. Mesco awe mi ta tende hendenan tin bia ta bisa no ta aki, no ta aya. Anto e e muhe bin bis'é asina anto e ora Jesus a contest'é. Juist, juist. Ma e e koco Jesus a contest'é ta hopi bon. Ora el a bis'é den spirit y berdad. Pasobra ta unda cu ta. Bo komprendé? Anto nan a hègt nan mes na un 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 ko físiko ku nan e ko a bira un ídolo pa nan. Mihó bisa, el a bira un ídolo. P'esei Hesus a bisa, Lo bo no traha ningun imágen. E ko a bira un ídolo, un imágen pa nan, pasobra nan ta kuminsá adorá e tèmpel mas ku e doño dje tèmpel. P'esei mi a bisa bo, nos a bira defensor dje tèmpel. Ruman sorry ta na binti e tabata ta. Nto ami ta bisa binti si. Si korekto korekto ma e tradishon a tuma lugá di Hesus gewoon. P'esei di boso lepnan boso ta adorá mi, e kurason mes ta leu for di mi. Ta mi ta e mata di wendruif, boso ta simplemente ramanan. Esun ku keda den mi i ami den dje, bo aki, ami den e tèmpel, abo den mi, esei ta duna hopi fruta, pasobra separá di ami, bo a mir'é? Separá di Hesus, nada, nada bo no por hasi. Juan a rekonosé ate lamchi di Dios ku ta kita piká den mundu. Dus eigelijk, mi ruman stimá, e idea ta rekonosé Dios komo nos Salbador. Bo ta kòrda e promé angel? A? E ta bisa, Sí, i adorá esun ku a krea shel i tera, laman i fuentenan di awa. Dus, e te te sentro. Ora so di por habri bo mic numa, so kuminsá kos. Oké, dus e ta bisa hopi di nos ta adorá ku boka, pero e kurason mes ta leu. E tekstnan tin nan, bo por lesa nan. Hesus no tin un relashon ku nos, e no konosé nos. Si nos ta djis tin e nòmber, nos ke e nòmber so, nada otro. Isaías ta bis'é, Nos mester yega na un konosementu di Kristu, Juan diesshete tres ta bis'é, E Spiritu Santu ke ta den nos, Juan dieskuater diesshete, Kristu ta pará pafó i ta bati, Revelashon tres 20. Ke men di ta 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 nos ta mir'é akinan, mi ruman stimá. Nos ta mir'é. Ya, hoy mic abri. Mi di lo ta bringa pa abri mic. Ta p'esei den e estudio aki ruman, dos pregunta clave mi a haña. Unda e Santísimo ta den nos kurpa? E di dos pregunta ta, unda e tèmpel ta? Si bo pone e bijvragennan, unda e tèmpel tabata den e tempu aya? Unda e tèmpel ta awe pa adorá den dje? Mi ta bisa asina, pasobra ta e mesun kuestion ku tin awe tabatin e tempu ei, na unda den Pentekostal, den Evangéliko, pasobra ta nan ta e samaritanonan. Nan tin e nòmber di kristian, pero nan ta adorá djadumingu. Òf e hudiunan, nan ta warda e sabat, pero nan no ke Hesus. Hesus di niun di dos, ni den Iglesia Adventista, ni den Iglesia Pentekostal, komo edifisio. Pero Hesus a bis'é, Ata e tèmpel. Unda e tèmpel ta? E tèmpel ta kaminda Hesus ta. Ata mi aki! E Mesías lo bin? Ata mi aki! Ami ta e motibu di e tèmpel. Ami ta e motibu di bo tèmpel. Si bo ke, mi ta bira un fuente di awa bibu ku ta brota den bo pa tur eternidat. Basta ku bo risibié, basta ku bo tuma mi den bo kurason. Pasobra e hòm, e muhé ki ta tin sinku hòmber, esun ke ta tin tampoko no ta di dje, Hesus tabata e di shete. Anto Hesus tabata the real one. Anto e tabata gentleman. Pasobra e otronan tabata kue hal'é pon'é riba kama. Hesus no. Hesus a bati na e porta di su kurason. Hesus a konvensé ku palabra di bida i bida eterna. Anto el a konvensé e muhé akí. Anto e muhé akí a risibí Hesus komo su tèmpel. Bin den e tempu awe. Sí, Hesus ta tremendo konkistador. Mara e hende hòmbernan djawe por siña pa konkistá damanan manera Hesus a konkistá e muhé samaritana ei. E punto ta, pa ami, unda e tèmpel ta awe awor? Wak. Mi pregunta ta esaki, E muhé samaritana akí, El a aseptá Hesus komo su Salbador. Den e tèmpel na Jerusalèm òf den e tèmpel di Samaria? Um, Zakeo a aseptá Hesus den e tèmpel na Jerusalèm? E hendenan ku Juan a boutisá a bai tèmpel na Jerusalèm? Nan a bai e iglesia adventista di e tempu ei pa nan arepentí i entregá nan bidanan di Hesus? De fakto, nan no a ni batisá eiden. Awe, si bo batisá pafó di e iglesia adventista, e koe ta bira pa nan e abominashon di mas kruel. Pero el a pasa, el a pasa den tempu di Juan Bautista. Pa bo mira kon fuera di konteksto no por studia e e Beibel tin ora. Unda e tèmpel ta awe? Unda e wara wara ta bin bula? Un ta kaminda su webunan ta? Einan e ta bin? Awe wak unda Hesus su tèmpel ta awe aki. Pasobra Beibel ta papia kla kla. El a bisa asina aki, Boso ta adorá, versíkulo 22 di San Juan kuater, boso ta adorá loke boso no konosé. Ba mira, nan tin disernimentu. Nan no sa unda e tèmpel ta, e berdadero tèmpel anto. Nos ta adorá loke nos konosé, pasobra salbashon ta bin for di hudiunan. Hesus ta papia di dje i e hudiunan komo esnan ku a risibí e mensahe. Pero Hesus ta sa ku e hudiunan tampoko no a risibié e komo e tèmpel. Nan tin e mandamentunan, pero nan no tin e spiritu di Dios pasobra nan a rechasá Kristu komo e doño di e tèmpel. Anto awor e ta bin, awor e ta bin. Ma e ora a yega. E ora a yega awe? Ami si ta kere. Pasobra probashon ta bai sera, rumannan. Nos ta mira tur e señalnan. I tabata ki dia? Awor, ke me fo'i di den tempu di e muhé samaritana ei, ku Hesus a, dikon, dikon fo'i di e tempu ei? Pasobra Hesus sa ki Hesus ta papia kuné, Hesus ta mira ku aña 34 ta yegando, e nan aki no ta bai asept'é, mas ku esei nan ta bai lastr'é, nan ta bai krusifiká e tèmpel, ku ta e mes. I ta awor. Awor ta definí bèrdat presente. Ruman, si mi bisa bo algu ku ta pasando awor aki na Merka, ta bèrdat presente. Si mi bisa bo algu ku ta pasando awor aki den iglesia, ta bèrdat presente. E kos ku Hesus a prediká e muhé tabata bèrdat presente pa su tempu. Nos tin un bèrdat presente awe? Oké, ban wak. Ku e adoradornan berdadero. Awor ken? Kiko Dios ta buska? Dios ta buska lugá? No, el a skrap e koi kaba. E di ku muhé, No, te koi. No ta kualke lugá ku ta den misa, ta den home church. No, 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 te koi. E awe ta bai na esun di bèrdat. E adoradornan. Ke men Dios ta biska, buska ken? Individuonan, hendenan, hòmbernan, muhernan, muchanan, pastornan, laikonan. Ku ta adorá e Tata den spiritu i den bèrdat. Kua bèrdat? E bèrdat di awor no. Aya riba en bisa bo ku ta awor, aki bou e ta bisa bo bèrdat. Ke men, si mi ta tin ku tradusié na papiamentu bon, le no a zona bon, pasobra el a bisa awor bèrdat, pero mi ta kue djabou bai ariba. Pasobra e pasobra e volgorde ta bira e koke tin ku bira tòg. Bèrdat di awor, bèrdat ku ta awor, bèrdat presente. Einan Hesus ta kaminda e bèrdat di awor pa e tempu aki, e bèrdat presente, kaminda e ta wòrdu prediká, einan e tèmpel ta, einan Hesus ta. Pasobra e warawara no ta bai bula riba webu di uil. E warawara no ta bai bula riba webu di lagadishi, pasobra en ta kens tòg. E warawara ta ta bula kaminda su webunan ta. Hesus su presensia ku su spiritu ta kaminda su mensahe ta. Kaminda e mensahe di awor ta. Kaminda e bèrdat presente ta. No kaminda e kustumber ta òf kaminda ta kanta e kantika Eentje voor de regen en eentje voor de zon, pardon. No, no ta einan Hesus ta bai. Hesus ta bai kaminda su mensahe di bèrdat presente ta. Pasobra ta e hendenan e aki e ta buska. Ba mira, e ta buska religion, e ta buska lugar, e ta buska denominashon, e ta buska un sierto tipo di hende. Anto ki dia nos ta kaba di komprondé, mi rumannan, ku ta ador'é den spiritu i den bèrdat? Nos a mir'é? Ku e Spiritu Santu ta biba den nan, ku e ta guia nan, ku e ta papia na nan mentu, na nan mente, duna nan disernimentu tokante di e bèrdat presente, tokante di e profesianan, pasobra un Pedro ta bisa ku e profesia ta manera un lus ku ta lombra den skuridat te ora Kristu bira un realidat den e skuridat ei. Den skuridat di nos mente, sin sa unda e tèmpel ta, e profesianan i e bèrdat presente ta mustra nos kla kla, pero ta keda na nos. Pasobra ami ta e muhé samaritano i abo. Kiko e muhé samaritano a hasi? E muhé samaritano di mi sa ku e Mesias tin ku bin, Hesus, esun ku ta wòrdu yamá Kristu. I ora Esun ei bini. Bo a mira su speransa ta den esun ei. E lo deklará nos tur kos. Hesus di kuné, Ami ta esun ku ta papia ku bo. Ruman, Hesus no ta esun ku ta papia na nos kurason. No laga nos rechas'é, pasobra e tempu ta serando. Ami a arepentí i mi a kombertí promé ku mi a yega na Adventista. Mi amiga e muhé samaritano tambe a kombertí promé ku el a yega serka e hudiunan. Anto mi sa di e, mi sa di Zakeo, mi sa ku esnan ku a boutisá na, al kontrario, nan a sinta den iglesia adventista, nan a kombertí. Ta ora nan a bai serka Juan, ei nan a haña mensahe di kombertimentu, pasobra Juan a duna e diferensia. Nan a prediká mandamentu so, anto Juan a di, Ata e Lamchi di Dios! ku ta kita e piká di mundu. Anto mi di, Te kohe mi mester, Señor, pasobra mi ta yen di piká. Mi ta yen di problema ku mi no tin kamin di buta mi kurpa. E ta Salbador, mi ker'é. E lo laba mi, e lo limpia mi, e lo purifiká mi. Anto ruman, einan nos tin ku yega. Nos tin ku sa unda e tèmpel ta. E tèmpel ta kaminda Hesus ta. Unda Hesus ta, kaminda su mensahe ta. Anto esei no lubid'é. E ta den San Juan kuater, 21, 22, 23 adelante. I es mas, e ta omnipresente. Entendí? E por ta tur kaminda. Cha bisa mi. Amen. Tur kaminda e ta. Juist, juist. Tur kaminda Pero e ta. nos mester, nos mester ke p'e mora. Pasobra pakiko Dios a krea un, un, un santuario? E di mi a krea un santuario pakiko? Biba meimei di, of den dje. Mi ke pa Hesus biba. Mi sa ku e ta tur kaminda, pero mi ke p'e biba den mi. Anto si mi ke p'e biba den mi, mi tin ku ador'é den spiritu i den bèrdat. I den e tempu aki, den su bèrdat presente. Juist, juist, juist. Ke menta hende sine e Tata ta buska pa ador'é. Anto einanan bèrdat manera bo a enfatisá riba e parti delastu ei, ke menta ei Dios ke pa nos yega. Right? Pa ta e hende, e tipo di hendenan ei. Esei e ta buska, pasobra e ta buska religioso. Right? Mi ta kiko, mi ta tòru, mi ta bo. Ente koi, pasobra e koi no tin nada na dje, bèrdat? E tin na hende ku ta adorá e, p'esei e presentá den muhé komo e, esun, esun ku ta duna bida. Dalis. Felis meinta, rumannan. Meinta, yes. Aha, um, Steven, mm, mm. Wak um, ku bo ta komprendé, rumannan ta komprendé mi ku mi ta robes. Mm. Ora ku bo bisa, es, um, Hesus ta bisa ku bo iglesia ta kuminsá den bo hogar, Mm. anto a bin den mi mente e formulashon aki ku si Hesus ta um, kabes di iglesia, no? Mm. Anto mi kurpa ta tempel di Spiritu Santu, no? Anto e ora mi a komprendé ku e iglesia ta kuminsá na mi kas, pasobra ata mi ta tempel, ata ta e kabes di mi iglesia, ke me e ora mi ta sali for mi kas bai kobó, ke me mi por sinta ku mi famia, forma mi iglesia na kas pasobra e ta kabes di e iglesia, anto mi kurpa ta tempel di Spiritu Santu, ke me ta huntu ku mi kaba. Esei ami ta komprendé. Mi no sa ku mi ta komprendé mi. Ta korekto, ta Anto kuminsá. ora ku mi sali bai un iglesia òf un home church, ta nifiká ku mi ta bai tuma mas kuminda, mas lus. Anto ora ku mi haña e kuminda ku e lus ei, pasobra kòrda bon, ta un restorant mi a sali bai. Mi a sali bai e restorant di Hesus, mi a bai sinta kome su plato di kuminda, pero ora mi sali ei, Mi a sali ku un kuminda ku mi mi tin ku mi sigui, mi ta forma un restaurant trobe, habri mi restaurant e e ora ei pa nan bin kome na mi restaurant tambe. Esei ta nifiká mi ta sali bai un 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 restaurant ku mi sa ku einannan e kuminda einan mi no gust'é. Anto mi ta bisa ku bèrdat e kuminda ta bon tòg mi ta sigui bai kome nan. Awor dikon bo no ta bai purba un otro kuminda na un otro restaurant ku si ta duna e kuminda mene mester ta? Anto einan ku mi ke men mi ta sali mi kas bai un iglesia ke no ta duna mi e kuminda ku mi ke. Kiko mi ta keda sintá e nannan pa tradishon pa tene e restorante habrí? Pasobra m'a kustumá e kome pasobra mi mayornan ta semper na bai kome nana. Ata mi sa di un otro restorant ku ta bende e kuminda ègt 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 ku ku mi mester pa mi kurpa. Mi no sa ku esnan ta komprendé ki mi ke men. No, komprendé bon bon. Den nan mester bai ori. Amen. E ora Ahí. einan mi tin ku bai. Ke men e Ya. ora mi no tin ku sali mi kas Por bon, si mi iglesia ta kuminsá na mi kas, awor mi ta saka mi iglesia bai den un otro iglesia pa mi bai tene un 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 kaminda ku no ta na mi e e lokual ku mi mester, pasobra ta tradishon e ta. Anto ora di bisa, anto ora bo ta wak e mensahero kiko e ta bisa òf ta bin ku argumento. Hopi bia Dios ta duna nos señalnan. Enton ta por nada Dios ta bisa nos di antemano kiko nos mes ku ku tin su palabra ta pensa. Hopi bia Dios ta duna nos señalnan di antemano, anto kiko nos ta pasa? Nos ta neglisá e señalnan anto bisa ku ainda Dios un papia ku mi. Ta meskos ku e diunan, ainda nan ta wara e e e Mesias yega. Kaba e Mesias ta taká nan meimei di nan te nan mat'é, ainda nan ta ward'é. Awe ta meskos ku ama sinti Bon, Noe no mester ta di akuerdo ku mi, pero ami ta sinti na forma ku ora ku mi ta tende nos ariba Zoom aki ta papia ku tur e mensahenan ku e predikadornan, inkluso abo, inkluso Sochi ta trese e mesun kosnan, nos ta keda partié partié, ami ta mi ta skucha, mi ta tende kada hende su opinion, pero mi ta bisa, ata Señor ta papia ku nos aki A traves di Steven, a traves di Sodi, a traves di esunnan di djafó, di Afrika, di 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 India, whatever. Pero tòg nos ta keda ta bisa asina ki ainda no a papia ku nos. Ainda mi no ta yega ora pa pa mi sali for e kaminda ku nan no ta duna mi e bèrdat presente, pasobra Mi n sa unda mi ta bai. Komo no sa unda bo ta bai? Si bo kurpa ta tèmpel di Spiritu Santu, bo ta kue do, kaminda dos ta, tres ta, einanan Hesus su presensia ta. Bo ta kue esun ku bo ta evangelisá mes ei, sea ta bo famia, bo amiga, bo konosínan, bo ta form'é na bo kas. Anto einanan bo ta forma un home church. Ami ta mi forma di mir'é ta asina, mi no sa di otro. No, no hende mester ta di akuerdo ku mi, pero t'esei a bin den ami su, su, su pensamentu ora ku mi ta tende esaki asina aki, esaki asina aki, esaki ne. Hesus ta papia ku nos aktualmente den, den Zoom aki, pero tòg nos ta bisa ku ainda no ta kla unda mi ta bai si mi sali for mi iglesia. Kon unda bo ta bai? Bo kupa ta tèmpel di Spiritu Santu. Kaminda bo ta kome di Zoom aki, bo ta bai reuní dos rende, prediká nan, por tabata e shonnan bin mi kas, ta p'esei bo ta siña. Bo ta siña ta pa bo mes para riba bo mes, anto asina bo ta forma e home churchnan. Sí. Esei ta na mi kurason ku mi por a bisa. Mi sa ku ta komprondé mi, pero esei mi kier a kompartí. Nos a komprendé. E ta duidelijk, hermano. Tur duidelijk ku bo tin, hermano a splik'é. E ta, e ta, e ta kuminsá bèrdat na bo kas, manera nos a bis'é kaba. E, e sita tambe ta bis'é. E ta kuminsá na bo kas. Hesus tambe mustr'é den Beibel. E ta kuminsá einan, pero bo tin diferente kos sí. Tambe ta bon pa nos para ketu riba dje. Bo tin, laga nos bisa, mi ta kohe un ehèmpel fásil pa nos komprendé. Bo ta nos bisa Dalis tin su home church, akinan na su kas keseinan, pero Dalis, ya, laga nos bisa Dalis ta simplemente, Dalis ta kanta bon, un voorbeeld. Bo no ta un, ke men laga nos bisa ora e splika profesia e koe ya, ta ta Sherwin ta e hòmber den profesia. Anto den e kuadro ei bo mester di bo ruman. Dus den e kaso ei bo ta aserká Sherwin, Ey, bo por trese pa nos, splika nos e marka dje bestia, splika nos e seyo di Dios. Pasobra einan bo ta mira e e e kurpa di Cristo bo. Sí, Bo manera sí. e tin e Aha. e tin. Bo kon manera esei tambe tin. Pasobra Sí, nos bo ta mester kuminsá ku loke ku bo tin Sí. Anto na kaminda pasobra kòrda bo nos tur no ta bon den tur kos. Juist, juist. Esei Anto nos e tin ora ku. Siña bo ta siña. Wou, meskos ku ami a bai bebe lechi siña, mi tambe ta kuminsá, mi ta haña for di e mata di wendruif, mi ta e un di e stengelnan ku ta tuma kuminda, pero mi tambe ta kuminsá saka mi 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 brasanan. Anto e ora ta nifiká ku e kos ku mi no por mi ta buska un ku por. Juist. Anto simplemente mi ta pone e balansa, ke men loke Si hermano bisa ta asina korekto. e palabra ta bai. Si, si, loke hermano bisa ta korekto, pero mi tambe mi a pone erbij e parti di ku en bèrdat Dios a duna nos diferente don, anto di e kual no ta nos tur tin tur don, nos tin No. diferente don, dus bo ta bai wak ta mesun kos si mi kuida e parti natural òf gewoon normal, nos bisa e hermano por ta no ta mekániko, Dus bo no por pretende di abo mes a bay plama e auto. Bo tin un bay No, ser un no. mecanico. Pero si bo ta bon den spuit. Tambe e mecanico Aha. ei ban di spuit si sorry ta dalis. Pa mira e Mhm. debido asina Dios a duna nos cada un un parti den e den e asunto aki. Sí, awo Steven, si bo wak bon, ora ku bo ta mira ku tur esunnan ku ta trese e bèrdat, ku nan no ta haña banki ku stul pa sinta, Anto si bo tin know-how kiko ta pasando den e bèrdat presente ku ta wòki, bo ta aserká e persona, ey, ey, mi tin tal cosa na mi kas, bo por bin yuda mi, yuda mi trese e mensahe na e grupito chikito asina aki? Asina bo ta forma, e kurpa ta forma. Sí, correcto, correcto. Paso, sí, m'a splica, pero berdad, ora bo, o sea, ta te falta detalles, anto, segun e, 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 e puzzel ta forma. So ta Ja. asina e ta forma. Bo ta cuminsa sali na grandi, to? Ta na chiki bo ta sali caba bira grandi, to? Correcto, correcto. Anto, ta asina e ta. Ami ta cuminsa come, mi ta bisa, ok, Mi tambe tin ku siña pa mi evangelisá. Mi tambe tin ku parti plama loke ku m'a siña for home church òf mi iglesia. Anto einanan mi ta bisa ok, mi ta bin ku e home church, anto esunnan ku mi por bisa por bin yuda mi pa trese e palabra loke ku ami no ta bon den dje. Anto e ora ei asina, asina e cosa ta. Meskos ku ora bo bo siña, m'a siña den un klas ku un yefou di skol, Mañan djus dje mi ta mi tabata su alumno, awor mi mes ta duna les den loke ku el a siña mi. Ja, yes. Mi Esei keda tambe. serka dje ke tu bai bisa no mi di mi ke gradua of m'a keda kantu di dje kana ka te bira muhe bieu of hòmber bieu. No, mi ta m'a para riba mi kurpa, wèl esaki ta pasando mesun kos den Ja, e e e e universidat di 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 Dios. Jesus. Awel Sí, sí. Jesus. Promé Bon, esei mi ker a bisa. Tremendo. Promé ku mi bai p'e man, laat mi djis bisa esaki segun Dalis tabata splika. E ta e mesun kos, manera bo ta mira riba screen, riba pantaya, wak e, e ta e mesun kos ku e iglesia no a sali ku un konferensia. Bo wak e? Seguro bo wak e, manera mi a pone riba screen, diesnuebe aña a dura fo'i diesocho 44 pa diesocho seis tres. Eigenlijk ta promé ku diesocho 44 mes. Pero ami ta kue un ratu di aña diesocho 44, kual no tabata di un konferensia, e tabata di Iglesia di Dios. Anto el a kana bira uiteindelijk un konferensia establesé, iglesia organisá, etcétera, pero e tabata semper Dios su iglesia. Bo a ke? Dus mesun ku ke home church, ku hermano ta papia di dje, e home church por eksistí lòs fe ta bou di konferensia por, dikon boso no ta bou di konferensia ta hasié, laat nos bisa, ta hasié ku e ta bira genuino. E ta ke ku Dios tin nan. No, Dios tin, boso ta esei nos ta studiando. Ongeacht e ta bou of no bou, of den o no den, ta e e e e ta kuminsá na e tèmpel ku ta individual. Bo komprendé? Ok, m'a komprendé. Awor Steven, promé ku ku mi bai, un pregunta no. Hesus tabata tin konferensia? Hesus ta tin konferensia? No, ta tin. Siendo lo e konfera nos bisa pa bo komprendé ke mi ke men? Sí, sí, mi a comprende. Hesus, bo, bo, bo ta considera Hesus, manera nos a bisa tu be, den un liña irregular, ku no tabata wòrdu dirigí pa konferensia di e tempu ei. Oné, no tabata wòrdu dirigí. Mesun gou ku Juan tambe su ministerio. E no tabata wòrdu dirigí, guiá pa niun lider di ningun organisashon. Dios dirèkt tabata kabes di e moveshon di Juan i di Hesus. Bo komprendé? Pero esei no ta esei no ta te koe mi ta trata di splika. E no ta hasié mas ni ménos. Ta Cristo Sí. ta den nan. Bo Ok, komprendé? anto ora esei tambe nos tin ku hasi awoki, ke mi a laga Cristo dirigí e ta Sí. nos General Conference. Sí, pasobra wak no, kòrda bon. Si ta p'esei ta ta e kono, si e tèmpel e na komprondé e e balor di Hesus ku ta esun prinsipal, no ta tin problema. Sí, Pero aha. nan a adorá edifisio. Sio, Adorá sí. Anto esei ta e problema awe, ku nos ta wak ni konferensia òf lokal òf whatever, òf religion, anto kon kos. Kaminda e koi no ta e ko, e koi ta gewoon un un kos ku ta djis yuda organisá, pero Sí, no sí. ta e kos. Ta Hesus ta esun. Wou manera ta einan mi Oké. sí, ta einan e punto ta, oké. Anto ta p'esei e konfushon awe ta, ku ta ken nos mester adorá, e General Conference di skucha di dje òf di Hesus? Juist, einan e kontroversia ta bini. E kontroversia ta sinta meskos e kontroversia entre Satanas ku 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 Sí, Hesus. juist, Ah, oké, oké, juist. oké. Masha, masha danki pa e splikashon, Steven. Mi Sí, ja. Steven? De bai pa, sí, de bai pa, mi sa ta so di so Sherwin. Sherwin, Sherwin. Oh, sorry, sorry. No, tremendo loke Dalis. Dalis a kaba di papia. T'esei ta e punto. T'esei wak Hesus te pulchi. Mi ta papia na lenga chikitu manera nos ta ku. T'Hesus te pulchi. Bo a tende tur kos ku e pulchi ta hasi. Pero ta bo tin ku gulié. Juist. Pa bo sinti. Kisas e ta ban tiki marga, pero lo bo mira ku e ta bai drecha e body stabil. Basta Ja. abo kier. Juist. Te na mi keda yega. Norma. Tremendo, tremendo, tremendo. Sotis, en despues nos ta bai cana rond af. Si, esaki mi kier a djis hal hal an, no? Mi no ta mira ku organisashon ta un problema, sino e organisashon pasobra Dios ta un Dios di òrdu, tòg? Ke men di e organisashon, e e iglesia no a kuminsá ku e organisashon. Ta kuminsá ocho, nuebe aña despues organisashon a drenta. Ya hermano White ta mira e peligernan sí di organisashon, pero ya mester ta tin un manera pa organisá pasobra e hendenan a kuminsá bira hopi. I si ta tiki hende tin mes, pero mester tin òrdu. Bo imaginá bo un iglesia sin òrdu? Pues mester tin organisashon. Den desierto mes ta tin organisashon. Moises i i i e e levitanan, su rumannan, ta tin òrdu, ta tin herarkia, ta tin ta tin direkshon. Pero loke ta loke ta bira problema ta ora e organisashon bira infiel. Ora nan no ta wak e mandamentunan di Dios mas, manera e kaso di Akab, anto ku Aron, Manases, Anas, Kaifas, einan bo ta haña, i tambe awor aki e Konferensia General di nos, ku a kai atras i a uni ku Roma. E problema ta bin einan. Pero lòs for di e echo ku un organisashon ta den apostasia, organisashon ta bon, pero organisashon mester keda fiel na Dios sí. Nan no por bai kai bou di gobièrnu. Awor ki nan bai kai bou di gobièrnu pa forma imágen dje bestia. Dus e punto ei sí so mi kier a djis hal an. No, tremendo, tremendo. Esei ta yuda ku ta e balansa atrobe pa e hende komprondé ku no ta kontra di e kos. P'esei mi ta bisa semper, ami no ta papia kontra. Pasobra en bèrdat manera Solis a bisa e organisashon ta bon bon si ta kana bon. Master tremendo pasobra wak si bo tin e organisashon ku ta fiel wak ta un trabou masha bunita masha grandi mi ta hasi. Bo komo pasobra wak mi ta ku un ehèmpel eh. Laga nos bisa manera si mi ta mira un pastor laga nos bisa pastor X kibra un mensahe di profesia mi ta bisa e pastor aki No, nunka mi miegi mira e kon manera e ta splik'é. Anto ami ku tin un iglesia lokal na Kòrsou òf na Hulanda, mi ta hasi kontakto pa mi invit'é kiko e pastor ta bin, nos ta regla, e pastor a prediká akinan. Ke men e organisashon ta zòru pa tur eseinan. Right? P'e kos kana nèchi, oke, bo pidié kiko tònu bol. Dus e no ta un problema i e ta algu bon. Terwijl e basta e ta kana si den e normanan di Dios si, pasobra kaminda e desviá i nan e tumulto ta bin. Bo por bai? Dus e ta bon, e ta bon spliká, pero nos ta bai kana yega e ora ei. Promé ku mi bin pa e otro mana, djis promé ku mi bai na otro mana, anto yora mi ta djis yega na e parti kaba nos ta konkluí huntu ku e mana. Ok, dus. Ruman Ruman Steven, ora Ruman kaba ku e mana, mi kier a bisa un kos chikitu, ora Ruman kaba ku e mana, bon? So ami, mi ta mira man pa mi insa. Esei, no worry, hermana, hermana tambe ta ei. Ok, dus e echo ta awe meinta, awe merdia pa nos, ku ta den Cristo ta e kos, ora ku nos reuní, nos tin ku reuní den ken? Den Su nòmber, tur kon mester ta klòp ku Hesus, Mateo diesocho, binti ta bisa kaminda dos òf tres reuní, einan lo e ta, e presensia di Dios no ta kantidat, sino kalidat, ok, spiritu i bèrdat, e ta bisa si nos lag'é sigui asina, Juan 11, 48, e ta bisa si nos laga Hesus sigui asina, eikel tur hende kere den dje, i e romanonan ta bin kita kiko? Tantu nos lugá komo nos nashon. Te men nan sentro, nan focus tabata ta riba e lugá, riba e nashon, no riba Hesus. I awe nos focus mester ta riba Hesus. Lukas dies 20, e ta bisa, Wak pa bo regosihá ku boso nòmber ta skibí den shelu. I nan mester ta. Ku nan kit'é, rai'é, ki nan ke nan hasi kuné, doesn't matter, basta e ta skibí na unda? Den shelu. Ok. E ta bisa akinan, Religion is a personal matter. Ok, kiko ta? Religion ta un asuntu personal. We are not to be saved as churches. Nos no ta bay salba dor di como iglesianan, but as individuals who have appropriate the merits of Christ. Ke men di, komo individuonan ku a apropiá di e méritonan di Hesus, i e pregunta ku nos tur tin ku hasi ta, Is it well with my soul? Wak e? Mi alma e ta bon? E ta bon ku Hesus, manera e kantika ta bisa, has the transforming grace, e grasia transformador di grasia di Cristo a renobá mi kurason? Have I have I a kind, tender, compassionate spirit? Am I like him who, though he was rich, yet for my sake became poor, that I through his might be rich? What sacrifice have I made for him who die for me? Wak e preguntanan ku nos tin ku hasi awe promé ku nos klousura. Ah, p'esei e ta un algu personal mi a bin ta bisa for e komienso. Anto kina ta bisa den e buki di Youth Instructor, We are to be doers of Christ's word and not hearers only. Nan ta bisa, Tin nos nòmber registrá den e bukinan di iglesia no ta salba nos. E ta bisa nos ta wòrdu salbá komo individuonan, miembronan individuo di Kristu su kurpa. We are to be individual workers with Christ in great plan of salvation and partakers at least with him in glory. We are not to follow the custom and traditions of men, for they are far from the ways of God. Mir'é? Dus e ta duidelijk, duidelijk awe. Anto mi ta kue esaki tambe. E ta bisa den e último dianan aki, ki ta pasa? E ta bisa, E pueblo di Dios ta wòrdu ekspulsá na e mesun peligernan ku e Israel antiguo a enfrentá. Mike a abri, nos por sera djis un ratu. Aquellos que no reciben las advertencias que Dios da serán, caerán, sorry, en los mismos peligros en los que cayó el antiguo Israel y no entrarán en el descanso debido a su incredulidad. Mi ta bula bai te na e ultimo. Su rechaso final como nacion fue e resultado de su propio incredulidad, confiansa propio. Impenitencia, ceguera de mente y dureza de corazón, en su historia tenemos una señal de peligro que se levanta ante nosotros. Ok, dus Cristo ta nos Pólisa di seguro di bida, mi rumannan. Nos mester sera nos seguro di morto òf di bida, manera nos ke yam'é, serka Hesus i no den un denominashon, religion òf hende, sino den Kristu. Anto si bo tin ku sera bo wowo, kon bo ta ser'é? Den Hesus, ke e siguridat ku lo bo lanta. Ok, aki nan nos ta mir'é duidelijk. Na mi bula kinanan, tipo antitipo, anto kinan mi kier yega. Mi ta duna rumannan beurt un be, pero mi djis resa e lastunan, ya nos ya mi por rond af. E ta bisa, Here are are your life insurance papers. Ke ta bisa? Aki ta bo papelnan di seguro di bida. E ta bisa, This is not the insurance, esaki no ta e e polisa di seguro ku ta value, ku ta balorá of which someone else will receive at, loke otro hende lo risibí despues di bo morto. Pero e ta bisa, e ta e policy ku ta asegurá e e e life measuring, ku men e e midimentu di bida ta with the li pues e bida di Dios, even hasta bida eterno. E ta bisa, Oh, ki un siguridat! Sí, ki, sí, ki un siguridat! Kiko un speransa! Let us ever reveal, laga nos revelá na e mundu that we are seeking for a better counting, country, even a heavenly. Mira ei, dus e ta bisa nos akinanan sigui bai tin mas sita, e ta bisa nos bida, nos seguro di bida nos tin ku busk'é na unda? Den Hesus. Den nan e kos ta sinta mi rumannan stimá, Hesus no ke pa hende bira yu di religion awe meinta, merdia, maske ke religion ta berdadero, i bi ke religion no por salba e hende ku bira yu i nos mester yega na sklama, Abba, Tata, awe. I no tin salbashon den ningun otro, Hechos kuater diesdos ta bisa, sino unda nos tin salbashon? Den Hesus, e úniko, úniko nòmber awe mehinta e so por sostené nos. Right? Si nos ta entregá nos kurason kompletu na dje. I e pregunta awe ta, Boso ta skrudriñá e Skrituranan, eh? Ta skrudriñ'é awe, pasobra boso ta kere ku ta den nan boso tin bida eterno, i esakinan ta duna testimonio di mi. I boso no ke bin seka mi pa boso por tin bida. Dus esaki awe mi a konkluí kuné awe, nos a kuminsá na un nashon bin kaba personal. Bo mir'é? Se lo kuminsá ku Israel a wòrdu rechasá komo nashon, pero no komo individuo. Awe komo individuonan nos tin akseso na e trono di grasia, nos por wòrdu salbá, esei ta e point awe, den Kristu Hesus basta nos ta den dje. Oke, mi ta bai uri pa Vivian, despues ta sigui mi ta kere Man of God, Atalaya, nos lo bai rond af. Vivian. Vivian. Ok, dan tengo Vivian ta bezig, Atalaya, Man of God. CMT. No a basa Steven ta mi ta pa bisa un ko awor pero mi a tende soti a bis'é kaba eigenlijk ku Dios ta un Dios di òrdu anto ku di nada malu den organisashon ku por nan. Pasobra wak den tur organisashon tin un lider tambe nos a kuma den tur. Ta un voorbeeld mi kier a duna wak mi tabata den team di futbòl nan tempu nan na Kòrsou anto tin e organisashon anto hopi bia Ora e kos no ta bai bon ku nan, ku nan ta hasi ku nan fo'i regla, ki ta pasa? Bo ta haña un, dos, tres ta sali ei, be den e kabes ei, nan ta bin lanta un otro organisashon, yama nos ta bin hunga futbòl pa nan, pasobra nan si ta organisá e ku bo. Men ku ta bai awor ki tambe. Bo di ku ku bo no bende bo a bisa ku bo no ta tene bo na regla, anto mi no por sigui kana a bai bo mando. Mi tin ki sali bai, bai buska si. Kua kaminda pa mi kana, kaminda nan ta si komand'é mester ta. Nos a komand'é? Dios anto tokante di Hesus ku ta tin organisashon, ami ami ta bisa Hesus, Hesus tabata ta un organisashon riba su mes. E ta tin mester nada mas. E ta ta e ta un organisashon riba su mes. Tur kos ta tin den dje. Tur kos ta tin den dje. Comprende? E mes tabata organisa, mes tabata tur kos. Anto ta p'esei nos tin ku sigui e mene, mene bo ta mita tin debe ta bisa. Te ta e punto. Bo comprende? Esei mi kier bisa. Es pasobra e mes ta, manera bo ta bisa no, e mes ta òrdu, anto el a organisá su liña su liña inregular el a organis'é. También mesun Correcto. Si nos tin hasta un home church, por ehempel, e tambe mester organisa. No importa desordo, pasobra Dios un Dios di, Dios un Dios di orden, entonces si home church of self support of iglesia, whatever, ke men di boy conferencia, whatever ku e ta, e mester ta organisa. Dus esei ta hopi bon punto. Danki mi ruman. Atalaya. Steven bon dia bendicion mi rumannan a subi lat mi no por a tene henter e programa ta hopi a subi pero loke mi ke bisa ta y lo mi no bay keda ripiti pasobra ta mi a duna mi punto di bista caba dje esnan cu ta den iglesia ainda cu mester sali y mi ta keda ripiti loke cu mi ke bisa si ta cu dia prome di mar tin vigilia. Laga nos ban resa pa nos rumannan. Ta un punto asina importante pa kada un di nos. Laga nos ta presente ku nos por resa pa e rumannan ku nos ta mira ku ainda ku mester sali, inkluyendo mi mes. Pasobra ami, mi ta den mi proseso. No hende no sa, ta besei mi no ta papia di e tema riba e asuntu aki. Mi ta den mi proseso, pero otro tambe por ta den proseso. Úniko ku nos mester pidi e Spiritu Santu guia kada unu na su debida tempu pa e tin ku sali, pasobra esei no ta den nos man. Danki. Juist, juist. No, esei ta sigur, sigur. Esei ta, manera nos a bisa ayera, e ta algu Wak, Spiritu Santu ta guia kada ken. E mi forma ku e ta guia ami, esei no ta e forma ku e ta guia hermana Atalaya. Amen. El a saka bo ayera sin ke mende tin ku saka tur hende ayera. Ta tiki tiki tur hende ta bini en bèrdat. Wèl ta tiki tiki hendenan ta sali. Esei ta den man di e Spiritu Santu. Danki mi ruman. Sí, ami no ta papia nada dje ko'i. Esei ko'i ta un kos individual. Koe ta un kos ku Dios mes ta regel, ami por disidí pa ñu hende. Si Dios ke saka mi ora Amén. di Afrika, Amén. di e mondi nan i bai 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 trese mensahe si ta Dios ta hasié. Amén. Si mi por bisa Zulena tin ku bai Afrika, no. No. Ami la manda Afrika, ami tin ku bai. Bo kon manera Dios a sini, asina Dios usa Moises den su tempu, el usa tur tur hende segun manera Dios ke. Right? Dios No, esei bo mi sa ko, pasobra e kos ta keda dikon, dikon, dikon. Ban Ah. seke Hesus ke dikon. Ei Sí. nos tin bai ke dikon, mi ruman. Ja, ja. Osea mi no sa papia ku ei, mi ta laga ku ei den man di Spiritu Santu dirigí. Ah, den tur kos mes, den tur kos, eh, den, esei mi a bisa ayera si Dios ke usa un hende awoki, sabat awo, bai para na Kenepa, bai bai prediká einan, mi por bisa bo no bai Kenepa, bo mester ta aki. Bo manera, si Dios ke manda bo Kenepa, bai Kenepa bai prediká. Yes. Pasobra evangelio tin, e evangelio ta breed, e tin ku yega tur kaminda. Korekto, Tur juist. kaminda. Ora ku Hesus a bisa, sinta aki nan mi ta pensa, ora ku Hesus a bino, el a bisa e diunan, e hudiunan tabata kere ku nan tabata adorá Dios, pero Señor no a a a kosa nan, el a bisa nan e bèrdat, pero el a sigui prediká su bèrdat. Unda ku el a bai, el a presentá su bèrdat. Anto el a bisa, Esun ku ke sigui mi, esun ku ke sigui mi tin ku ninga su mes sigui Hesus. E Hesus no a bai imponé nada, el a bai bi, el a bin pa bisa loke tin ku bisa ku tin ku wòrdu hasi. Pero el a duna kada ken nan tempu pa nan hasié. Anto e Spiritu Santu ta hasi tur kos. Te ta konvensé, pasobra esei ta su, esei ta su trabou. Te ta konvensé di piká, hustisia i huisio. Mateo, Segun Ablief? Di Mateo no verwacht el a yega sega dje den oficina y bis'é ban, sigui mi. Yeah, Kenny, op gegeven moment e koki ta breed, segun ku bo ta kome ku de momento ta bisa profundisa, ah si berdad Señor yuda mi. Tiki tiki bo ta kuminsá anto bo ta sali anto bo ta sigui traha, saliendo si, pero sigui trahando eifonan pa e kousa di evangelio, meskos ku Hesus a bin hasi riba kara. Su evangelio no a stop. Un ta paso e di una no a a a no ta ta hasi e kos incorrecto, hasi e kos incorrecto, el a sigui, el a stop, no, el a sigui bai, el a sigui drenta kasnan, el a sigui hasi loke ku e mester a hasi. Anto ta esei ta nos trabou, nos ta bista e bèrdat presente, sigui move es ku ke ta tende. Es ku ke kiko ke ke e mester hasi, pero abo, ami, Steven, mester sigui hiba e evangelio eterno, pasobra e mester yega na tur lenga, tribu i nashon. P'esei Hesus a yama nos pa nos ta, pa nos por sigui ampli'é, sigui bai kuné, pa e por kana yega. Anto asina huntu nos por bai kas. Juist, juist. Tremendo, tremendo. Maar asina e ta punta awe, e mensahe tin sigui bai e no mag wordo restringí pa niun hende, niun hende por bisa no bai aki. E hermano bai ta splika duidelijk. Niun hende por bisa bo no bai aki, no bai aya, no hasi esaki. Nos niun no ta, no ta wes riba niun, nos niun no ta dirigí niun hende. Cristo na nos cabeza. Mi por a bisa algo?